Sima kriolu ta fra, palhaçada. El essa debe un monti troku es ta mandaba mi ke ta xangardabe, xangardabe. El ta fika ku el, el ta fika ku el. Agora nem dinheru pa pega-s. Nem dinheru pa pega. Dja agora bu ten ki disidi ou kume pizza Ou ou kume, ou pô kume gás. ou pô gás, right? So. Ami tanbe N ben Merka 14. Si da pa motiva otu mudjeris di nha idadi tanbe pa faze igual. Kes panha es pô djuntu ku enkumenda, mi persebi parti di ke ropa kantu N pô, ki profesora fla sin. Es ta partisipa nun filmi, dja sta xis episódiu gravadu, kel filmi ten 8 episódiu, e é stória di un emigranti di Méxiku ki ta ben Merka ki ta pasa kes difikuldadi. A pessoa foa ki inda ta kontinua na el, mas pronto é um. Mutu obrigadu ken ki asisti-nu ti fin, ken ki sta odja-l na YouTube faze favor di subskreve na nos YouTube channel. Si bu sta meste bende kaza ô kunpra kaza, kontakta Triple Seven Real Estate. Office ta fika na Stoughton, númeru tilifoni 339 502 0034. Triple Seven Real Estate, apresentadu pa Hamilton Rodrigues, 25 anu di speriensia dentu di merkadu di real estate. Desdi konsigi bu license, modi ku podi invisti, prosesu di ser aprovadu pa bu kunpra kaza, pos o ku tini bu kaza pa djudau a manten bu kaza, su sa ta mesti un plumber, su sa ta mesti un eletricista, Triple Seven Real Estate ta djudau na tudu kes área la ki ten a ver ku real estate. Nton ka bu skesi, numeru tilifoni é 339 502 0034. Txoma Triple Seven Real Estate pa djudau na bu prosesu di adikiri bu primeru kaza ou enton bu sigundu kaza. Invisti na merkadu di real estate. Seja benvindu a Black on White Podcast, undi ki stórias extraordinárius ta enkontra pa inspira i ilumina. Oji li na stúdiu nu tene Pedro Santos. Na Facebook sta Santos Pedro, é kel ki ta ben primeru. Santo Pedro, Santo. Santo Pedro, alright? Ma nomi propi é Santo ki es ta fla ou Pedro? Ah, nha mudjer txora txuba, ei. So yeah. Kalker un. Ok. Nhos ki sa ta ba odja-l a nível internasional, dentu komunidadi, tudu algen konxe-l. É, é un komedianti ki sta li, super simpátiku, super enerjia levi. Nu koneta primeru bês na Cesária. Fla, manu, ya, Black and White ti ta kre tene-u li algun dia. Thanks pa bu ben, thanks pa kel shout-out ki bu da-m la na Cesária, ku fla-m, manu, sa foi bon trabadju. No, definitely. I, this is just this on. I know you still haven't finished, but just keep going. So I'm very excited. I follow you for a while. Love the work you're doing. So it's my pleasure. Let me put it like that. Yeah, so el é un komedianti, nhos sabe un obi se stória, sima nhos sabe Black and White é kel-la ki nu ta faze, mostra stórias di pesoas ki sta dentu komunidadi ki sta faze kuzas kontise, i el é un ki sta ta faze na next level. Na se ladu nu tene Lilina Miranda. El é un konvidadu ki dja stive li antis, dja fazeba parti di un dibati ki nu fazeba sobri violénsia duméstika. E é nha konpas tanbe, so el é di kaza, so tudu algen ki ta ben Black and White Podcast é di kaza. Lilina, mó ki sta xinti dia di oji? Tudu dretu, obrigadu otra vez di tenen li. Sa sinti dretu. Porta sempri abertu, Lilina. Porta sempri abertu, sempri ku mi, sen jornalista. Exatamente. N sa foka un koxi na na Manu Santos pamodi manu, txeu algen dja odja online ta faze comedian. Ma bu tinha ki ta ben Black and White Podcast pa bu dexa pessoas sabe kenha ki é Pedro Santos, you know? Okay. Pa pessoas ben sabe di bu história. Pa pessoa ben sabe di undi ki bu ben, lá di Cabo Verde. Tudu kel-la nu kre sabe hoje li na Black and White Podcast. Okay. Kumesa ta fla-nu kenha ki é Pedro lá na Cabo Verde antis ben Merka. Ok. Se papia inglês txeu, maybe dja vive li mas txeu, maybe bu nasi li, we don't know, nu kre sabe. Não, ainda crioulo está 100%. E Espera, kal é câmera que está na ela? Assim, Kel é di bo, ya. All right, so I just want to say, right, pa tudo alguém que está hoje live li, pa perguntar Lilina, man, toma banho hoje, não gasta cheira, right? I'm good? I'm good? Não, você direito. Ah, ok, so He we got passed the te he passed the smelling test. Só perto, tinha alguém tá fazendo um vídeo, eu falei, não, minha mulher tá falando toma banho só na sexta-feira, but hoje também é um special occasion, so I decide tomar banho as well, so we good. Só muito perto, so I just like, we good. Não é que eu stick. Stick, sabe, perfume um pouco cheio, te cobrir, mas Sra. Frabo, muito obrigado que está ali hoje. Já onde tinha alguém que está passando nesse bom podcast. So, é uma honra estar ali também para modo. A mim que usam fazer na vida, não te chamam fazer nada extraordinário. Simplesmente, se mas I was just being myself. É que me é, sempre lá de menino não gosta de coisas de divertimento, de brincar, onde quem vai sempre uh, não gosto de atenção, mas sempre estou alguém também está na lado para adianta fazer. Se uma crioula tá palhaçada, da pôr quotes. Americano faz comedy, mas crioulo estará sempre aquele bad reputation. But anyways, ela é de fogo e crioulo ainda está 100% de fogo, nunca troca. Um, So ka sta muntu nada muntu interesanti, por exemplo, N ben li Ki pa zona na Fogo? mininu. Ki zona na Fogo? Bom, Musteru. konxe Fogo. Oh, É, Musteru, yeah. Musteru. Un bokadu di Txama la txeu. Pantoni, Yeah. un bokadu di Fejoá. Yeah, djama festa di Musteru ki ta fazedu, kel festa di Município? Yeah, djama la couple of Oh, times. ok. Djam, djama relva, N konxe relva dretu. Oh, that's where el la ki nha mudjer di relva. Oh, yeah. N Yeah. pasa un simana la na relva. Ah, yeah? Yeah. Yeah. Bu fla ka ta faze nada extraordinário, nada dimas, but you do. Comedian pa, pa alguém odja, pa entertain pessoas, pa es ri, it's a lot. Traze pessoas na casa, felicidade. Thank you. É txeu kuza. So, continua assim, cortou. Yeah, sima frabu di minha Merka ku 12 ano e kantu minha li, vida ka foi muito fácil. Embora seja ki N teve un mai extraordinariamenti poderosa. Si ten palavra, txeu óras es ta uza kel palavra, má el e binha li, el sô kastiga pamodi nha pai moreba i kantu N tinha 12 anu. Inda nha mai staba grávida di un, you know, di 3 mês. So, total nos éra 8. Kel más grandi tinha sô 18 anu. So, imajina, El ben Merka, e xanu pa tras, e tanbe sima N ta fla-bu, es ta fla-m tinha kabesa duru, N ka sabe si el lembra kel ora. Yeah, bu fla 14 anu, right? 14 Ah, anu. 12, 12, 12 anu. 12. So, ah, eu sei, N ta fla ki, ok, un N ka sa fla ki bu pai mori, ki bu ben Merka. Ah, nha, no, actually, nha pai morreba na 10 anu, binha Oh, 10 Merka anu, ku right. 12 anu, so, Ah. that's even, inda mas, mas Yeah, yeah. duru. Yeah. So el el so e ben Merka e kastiga e binha so 2 grandi e fika mas 5 pa tras. So mi you know e te kel ki nes es kaxal pasa ke ki nese ki N flaba ki kandu nha pai morre ki teneba 3 e 3 mes so e ten ki xaba el pa tras so e oji N ta spia nha mai ka ten eroi si ten el ka po el ka po you know nun fada ku sin so kela foi you know kantu du ben li a história ba ta progresa outra vez, olha mais um dificuldade. Yeah, yeah, yeah. Pamodi eu consegui ter o que ali, eh, tinha trabalhado dois trabalhos e eu deixava nós na casa, mas é fazer, ao que me imagina a coisa que é fazer, o que é que eu tinha para fazer, Yo, ke kuza da própria tem hora é te quebrar. Yeah, e txeu pessoas, yeah, ta ben un dia Cabo Verde. Lilina, you're more than welcome to ask any question, right? Help me out. E ke um, ke ki americano ta fala superhero? Não, não tudo tem cape, Yeah, you know? definitely, definitely. É que, Yeah. é que Yeah, so, depois que vem ali, a mesma coisa, tá, é, ta castigaba txeu em termos de, nunca tinha, comida do, do que ela nunca tinha problema, mas, por exemplo, o que tem naquela idade, que mata a mim, e não tinha uns coisa, quando estava na Cabo Verde, esta mandava, não tinha minha madrinha, o padrinho, te mandava que, que sapato, que assim, esta mandava aquele dinheiro. Até minha mãe, uma coisa que ainda hold against ele, esse deve um monte de troco, esta mandava me que é xangardabe, xangardabe. Deve ficar com ele, deve ficar com ele. Tem um chicote aquele dia. So, não tem monte de seguro lá era assim, So, e ainda gostava de coisa bonita, você entende? Yeah. Me, acho que me era um dos primeiros alguém que vestia roupa de Michael Jackson na Cabo Verde, que minha madrinha com o Oh, padrinho mandou. mandava a mim. Aham. Sim. La fogo. Na fogo, na fogo. Mas assim contava que Nós história. de fogo, nós é trivido. É, cabo, é lugar que tudo alguém tem iPhone logo assim. Yeah, aquele é um gajo para ver se é Fogo verdade. sempre é trivido. Lilina, Que curiosidade de, ali. de hoje. A ver que zona na fogo com esse A encontro também de zona. Mosteiro. Oh, nhas também de Mosteiro. E também ok. de Mosteiro, Tudo uma de lá. mi zona no Mosteiro Murro, e fica perto, Feijãozinho aqui quase. No fim. Yeah. Nunca conxe, nunca conxe. Yeah. Mas bu ben Merka ki idade? Yeah. A mim também bem Merca 14. Oh, 14, yeah. Nhas old Mi school di ali. 80, mi, Não não compra que ano, 80, mas mi não tem idade. 80. Não, não, Cabo Verdeano é bom a fazer matemática. Yeah, não, você. Bom, menos 80, como é Pedro? Ah, 88. 80, tipo, ele 80 era um, é um ano, era um ano difícil ali na América. Trabalho próprio era muito fino, se mesmo mais que bem. Para trabalhar os trabalhos, que esse tempo ainda lembrei, deve ser que, que por isso é mais 5 dólares ou 4 dólares por hora. Ma, meninas, tem txeu alguém que ta fla ma Merka era kel bes que era mas midjor, nka sabe. Mas melhor para morar está fra safe, naquele lado lá, naquela área assim, está assim, sem Mais medo, seguro. Mais seguro. Menos Mas na violência. vida assim, e trabalho era muito fim, ai cara, que se me gosta, me Ok. assim, te, te dá aquele, te dá te aquele trabalho mais, mais fácil, mas Mais informação, Ainda mais lembra, connection, ainda kel bes lembra mais na fechado. late, na late 80, que vem para 90, assim, alguém, te, te, tinha alguém mesmo, mas Yeah. mesmo sem trabalho, yeah? Yeah, naquele tempo Yeah. ainda estava jovem, mas Já. Percebes suma ki N sta fla? E tinha txeu difikuldadi ô ki mi N gostaba kes kuza, you know, bunitu. Kes stória di Michael Jackson, un dia Yeah, N ta ben go. konta, ma kel-la kel-la ten ki ser na palku. Kel-la nhos ten ki kel-la nhos ten Tem ki que fala. paga por Não, mas olhar. Pedro, a Tem que história, pagar por olhar. a, a comedian tá a história repetido muito Yo. vezes. It's normal. Exactly. It's normal. Exatamente. Si fla ki stória Michael Jackson. Não, tem que Agora- dar falando, tem que dar falando. Ok, já, mas já abri caminho, tem que ir ba ku el. Yeah. So, e kantu ki es mandaba e kel enkumenda pa Cabo Verde, so, sima flaba, kel roupa Michael Jackson logo ke saiba es mandaba, N tinha es mandaba karsa, ki di kel karsa di di peli, Colete. kes kole kel kamisa e kel suéter ki tinha kel 25 e zippers, fexu na el, tinha tudu kes fexu na el, ma so ki kantu ki es ta manda, N ka sei ki stratégia ki es faze, es panha kes nha roupa, es brudjal, ma pur si tanbe es panhal es pô ku otu kuzas, né? So mi kantu mi odja kes roupa ki txiga di Michael Jackson ki es manda para Pedro ki manda madrinha i kel kela, kel otu sapatu ki manda tio, bla, senpri es kre mi txeu so pa mi era trakinu, you know, senpri na minha trokinhu. So, kantu mi go N odja kes kuza li, kel noti nha mai abriba kel, acho ki era maleta, kel tenpu maleta. Kantu odja kel maleta, odja kel ropa, banda 6 ora tardi ki abri, N txiga di skola, dja odja tudu kes kuza, agora N ka si ki ora ta manxe pa N leba, pa N bisti kes ropa next day pa N ba skola, ne? So, ba i kel, ami senpri era preguisozu labanta, ma kel noti ten ka drumi. Kel ô labanta 3 ora antis, Si, so, 4 ora antis. So, dja panha kel sapatu, dja pô li, dja panha asin, dja panha un meia pô djuntu ku el, N ben prósimu dia N bisti bazofu sin tuma nha banhu, kel dia N ten ki tuma banhu, N ka gosta di tuma banhu, ma kel dia N ten ki tuma banhu. Kantu ki N bisti, N bai, right? I kel zona la ten friu. Ya, ma kel dia ka Kel porta. zona di Pantoni, kel zona altu la ten friu, é ka sima nos li más baxu. Nau, ma mi kel dia N ten ki ba bazofu, N ten ki ba bazofu, N ten ki ba bistidu. So kantu N ben, i N panha, i ba di un mes, N panha meia, N po, N panha i Karsa N po, N panha sapatu, N panha kuza masa bazos, fin di bazo. Yeah, yeah. Kel dia mi primeru txiga skola. Yeah, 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 Txiga that's how it txiga is. skola, kes otu minizinhu gosta ta ba na mi, ai Pedro, ai Pedro. So es fika ta pontian kel ropa asin, kel kela. I Agora kel dia mi bazofa, mi Yeah. ta xinti si, ó ki dja entrevadu, N ta fika na terra ka ta panha, Yeah, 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 yeah. So, n sta sa kel go, ma dipôs N ta ba i dipôs entrevadu N ba N sinta, pamodi N ka skenta pa N sinta N pô pé asin, Sabe, N tene meia novu tanbe. Aha, go fla ma karsa ratxa. Nau. Ten ki mostra Ten ki meia. mostra meia, né? Ya, ya, ya. So, mas sta tudu kombinadu, né? So, mi kantu N sta asin, dipôs N fika ta spia prufesora, prufesora fika ta vira ta spia. El ta ba pa kuadru, el torna vira, ma mi sta la ta pensa ma prufesora sta txoma sta bunitu tanbe, né? Aha. Kantu mi ka mata tinha un minina ki mi era, N ta apaxonaba pa el, kel dia el sta sintadu la, N fla asin, Eu acho que You know, yeah. hoje ta kai. So, as N sta sintadu sin, N ta puxa go meia, meia pa kasa, meia tuma parse, ne, N ka ta mostra kel-li, ma kel-li é más feiu. Ma kantu ben profesor sa spia, N testa tanta, profesor ben la mi fla, kama ta dianti di tudu alunu, el fla sin, Pedru, txiga, xandi ke meia la? Kantu mi N txiga sin, ma I don't know kuzê ki es pergunta, el fla, bu sabe ma ke meia la é meia di mudjer, right? E éra un di kes toki, kes kuza ku ma ta fla na kriolu la. Leg, leg. Legging. Legging. Legging ki es panha, es poi djuntu ki enkumenda, mi persebi parti di ke ropa kantu un po ki profesora fla assim, ma bo ke meia la é ka meia, kuma ki fla na kriolu? E ten palavra ki es ta usa. Meia, leg. É ke- É legging na kriolu, ma é ta na kriolu tem. Spera. Yeah. So se alguém se começa a chumar, já sabe. Kantu ki es chuma, ki es fla-me assim, Ma é meia di mundje ki N tene oh rapaz. Mural pa txon. Mural pa baxu. Ago tudu minis igual ku Zé. Em vez gosta di spian pa bonitu. Ago é manga ago, ma bu tene meia di mudje. Es fla sima e Kantu ki es fla meia di mudje rapaz, N ka si ki ora ki ora tarda pa sai. Tudu mural, ya, akabou ku tudu mural. Ma Pedro, xa-m fla un kuza. Anos na Kau Verdi, munti ropas ki ten na Merka, goru. Muntus kuza ki no no la nu ka ta uza. Ó Yeah. kes mon- manda-nu, nu ka ta sabe pa kuzê ki izisti, ki izisti. Exato, exatamente, that's what happened. Nu ta pô-l. Ami kuma e ba junto ku Mas kel depois- pacote, N pensa ma é parte di kel kombinason ki el manda Di interu. parte, yeah, di- Mas kel legging tambe, gosi di gosi, N ta lembra. Bo kel legging mi N pô-l, e ben da-m tel si, rapaz. Forsa di bot bicho. Na el mei mes. Sim, mi pensa ma é kombinason ki ba junto ku el. Não sei, el manda kel pacote junto, mas era um alguém ki pô-l lá pa tal. Ta fê, ta fê parte do conjunto de Michael Jackson. Sim, sim, só me está passou. Gato que falar, meu rapaz. Outro dia, tipo assim, na escola, cara. Um grande minha mãe me deu pior. Ah, embarrassed. Kuza que era para ser uma tranquila, uma sábia. Oh, aquele dia eu penso de pegar pequeno, mas quando que falar, outro dia também uma E escola. pequeno agora que está apaixonado, pai, é coisa que aconteceu. Não, a mim também desmoraliza dama nem pequena que lembra disso. Nem, ah, outro dia você fazer parte sentir dor de barriga para aquela escola. Pedro, Pedro, aquele pequeno, aquele pequeno negócio ali, só, só seguiu. Tem- Se fosse nome, de sabia quem é. Não, que tá fraco, mas um dia ainda contar ali para modo eh, eh, era próprio, era dizer que era sobrinha de professora própria. Ah, é verdade. Yeah, nós era igual que dois de que sempre tem cabeça dura, mas tinha bom e inteligência na cabeça. Então, apanhava, me com ele, nós sempre nós apanhava boa nota. Yeah, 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 yeah. Yeah, embora seja igual que um dia mental, quando vem igual ele, esse tia, que é professora, só aquele tempo também dá que entra para nada. Igual aquele dia agora mental. Oh, rapaz, quando que dá um para parmada, agora me digo a professora. Eu falei, Pedro, se mudou, tem ele mexe. Mira, fazer assim. Pa dja lemon. Ah, claro. E que, e que esse tempo, nhos ta bimba escola na igreja ou nhos tinha escola na Feijoa com Antônio lá mãe? Não, na Feijoa. Terceira, Feijoa, te, ok. Tem terceira classe, tinha na Feijoa. Quarta classe já também na igreja. Quarta classe, Ok, quando vem espera, cidade. não, não. Ok. O David já falou, man, que presta atenção. Desde que escola, bu tinha aquele senso de humor, se sempre, sempre. E- Sempre em Tajobe, sempre na toda ocasião que está, até na minha vida pessoal, eh, Engraçado. anda contra, anda contra uma coisa de ar. Ok. Tem que, I'm sorry, tem, I, like, uma coisa na, para mim, na vida, que que tem solução, é morte. Ok. Mas eu morrer, até mim também, se morrer, fatura que have fun, because que tem um, já passa, já passa fases na minha vida, rapaz, Down, próprio, baixo. E... cai, cai lá de John Hancock, que nem no primeiro piso, mas lá no basement. Ah, vemos, yeah. Mas, para a que hoje está ali, que a pessoa que estou já é uma pessoa que. Um segundo, sim. O cremoso assim? Eu desculpa, mas amiga treinar nesse coisa ali, novo. Assim, assim, yeah. Yeah, yeah. Maybe the second one, it's a mess. You'll get used I'm to good a little bit. it. You'll Okay. get used to it. Yeah, so I, your question was, yeah, Bom, So, vou entrar naquele parte que foi passa tchu, dificuldade, cair de Hancock. yeah, yeah, mas que ele no basement, mas. Basement de John Hancock. Yeah, so mim, até naqueles momentos, não tá tinha um, tá tinha coisa piada lá, por exemplo, a mim lembrava, não tinha um vida, like, para mim, não tinha duas casas, não tinha dinheiro, tudo, you know, eu penso, foi, tipo, mas sempre um trabalhador também. Não tinha duas casas, embora seja no bem feito, mas é baleba, é baleba, you know, Yeah. it's still a, Casa é casa. Yeah, era aquele tempo que que market went down, não tinha duas casas, não tinha dinheiro, aqueles amigos. Oh, minha casa tem chiba, tu pensei, tu pensei era uma festa que tinha lá, né, every weekend. Every weekend, right? Mas, you know, se uma, nunca te toma nada sério na, em termos que é que está passando, bom, tudo já passar. Já passa fase, tinha alguém que já contente, ou que sabe a minha história, aquele que ele fala assim, oh, rapaz, ele foi abençoado. Não, Yeah. é, já, monte up and down. E ainda assim, só estou na, you know, só estou na camba, porque se me falava, e canto bem, panha, you know, transtorno. Eu tenho meio que fazer linha, mano. Também Yeah, yeah, yeah. yeah. Muito não se que faz. Porque go deep into it. Like, dá um exemplo concreto. Ah, well, for example, se me falava, bem um dia, depois que se falava, na onde que estava lá, me encontrei na cabeça um dia lá na, na, numa posição que nunca antes esperava. Que badiajo, que um dia passa tanto mal que estava no cabo, tinha 5 dólares na minha bolsa. Ele é homem que se falava, tinha duas casas, que tem quase 100 mil dólares no banco. Igual assim 100 mil dólares, assim, It's a lot of money back yeah. then. Yeah. Yeah, You talk about like Even right now, a lot of Yeah. people never touch 100,000 Yeah. in their Yeah. life. Back, back then, you if you have it like in Yeah. the 90s, you have that in a bank, you were like all set. Yeah, yeah, I'll say. yeah. Exactly. But like I said, I had everything, everything was tranquilo, and all of a sudden I find myself not too long ago, you know, and there was 5 dólares e N ka teneba num dam kudje tudu peni inda dentu karu kes ki ta bota te ora. Yeah, yeah, yeah. Kanta be. I N fika ku 5 dóla N ten ki disidi N sta go la na Brighton. Kantu N sta la N N tene fomi. You know, N tene fomi. Kantu mi i N ben N fla sin, ok, N ta panha un slice pizza, keli kela. Kantu mi lus di lus di karu di gas mostra. Lou. Agora nem Lou. dinheiro para pegar. Nem dinheiro pa N pô gas. Yeah. Dja ten ki disidi ou kume pizza Ou ou kume, pô ou gas. kume ou pô gas, right? So, mi Wow. tambe é ke tipo algen ki sempre N ta hustle, sempre N Yeah. sabe, N sabe como N ta luta. Yeah, ma Pedro, N kre pô un real question li. Ma kal ki foi causa ki bu kebra? Ah, causa, sima frabu, tem Yeah. a ver ku mi, Yeah, tem a ver ku outras pessoa, yeah. mas ah, un kuza ki N ka ta faze na nha vida, ke ki kontise dja kontise. Ok. Si kre era It bo, was a lesson. yeah, si kre bo ki fazel ou mi ki fazel, N ka ta sinta la pa pa mi Ponta dedu ma é pa kulpadu kai é. baxu, sim, pa N pô nha spritu baxu, pa fika ta pensa pamodi kel algen faze kela. No, e kontise dja kontise. Úniku mison ki N ten é ranja manera pa N resolve. N da nha nha mind logu ta kuma ki N ta resolve es problema. Yeah. E dexa-m pô un pontu tanbê. Look how happy you are now. Exactly. Maybe si kes kuzas la ka kontiseba, bu, bu podia tinha tudu kaza gosi li, ô maybe más 5, má bu ka sta filís sima ku sta gosi. Ah, si N fla-bu, i kel-li é más un stória, momentu más difísil di nha vida, N tinha dinheru, karu, pikena, tudu kuza. Mas kuzê ki sta ta faltaba mi? Ka era filís. Dentu mi, i I got to a point, kel-li pode ser N flaba, N flaba Lilian one Dja bu time. papia me, dja bu papia dele. N kre propi pa moreba. Ku tudu kela bu kre pa Ku moreba? tudu kela. Bon pesoas obi kela, bon Yeah. pesoas. Only because bu pode ten, bu ta odja txeu algen ki talvez ten milionárius ô atores, Yeah. es ta mata kabesa. Yeah. So é ka farta di ke ki bu ten. É, é, é ten más a ver ku ke ki sta dentu bo. Exato. Excuse me. Exatamente. So, I know I'm talking a lot, but but but, but you stop at so It's okay. No, she can ask No, questions. no, I'm helping him. Yeah, yeah. yeah. So, Isso ajuda hoje. Não tem quando nós parte também. Hoje isso ajuda more, ah, more, Yeah. you know, ajuda a fazer pergunta. Ou quem eu vejo chega mas Lilina, me, Lilina, Liliana, Lilina, Lilina não se ensina na black and white. Não se ensina na Não, black and white. é um argumento também espetacular. Yeah, espetacular. Yeah, é, do contra sim. Um, e uh, De repente. yeah, well, yeah. Não, então, então já sempre então já se se caminha na Facebook se me e young man que que frábula é aquele que usa ou que hoje é Pedro, que se usa aquele outro, para mais Down, cá sabe, mas down buta ri, buta diz que se nem pa, nem razão para uma acusava triste ou uma Yeah. acusava não, buta diz que se tudo. So, Thank you. That's um, good. That's good. talvez buta pensei que tudo que usa que é para dinheiro, ou você fazer, você põe no Facebook, buca buca está pagado para nem nada, mas bo, você pagado de outra maneira, só sabendo que um alguém estava triste ou Yeah, um yeah, yeah. coisa ou outro. De eu fazer ela rir, de eu fazer ela rir, que ele é que pago, é que Yeah, pago que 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 Aquela- tem, que que tem dinheiro. Aquela que está, que está get to the point is bu, isso me falava, tinha um vez tinha dinheiro, um pôr minha pé próprio na na platform de train station Uhum. para botar aquele outro. Oh. Dinheiro na dinheiro, carro bonito, tudo que usa. Uhum. Não tinha que esse que esse tempo não tinha um Honda Civic, mas que tempo era Honda Civic que você Yeah, manda. yeah, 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 yeah. You know what I'm saying? It's on the moda. I heard, I heard the little bit story. tudo pimped out. Yeah, but too young for that stuff. Yeah, yeah. But tinha like money in the bank. Yeah. Não tinha nice roupa, but não tinha uma coisa dentro de mim But que you weren't happy. Yeah, kasi kasi ko pa modi. That's the thing. Tem minha mãe, conheço famílias que nós era assim, mas Fábio, nem que tempo que minha, minha que esse tipo alguém vocal. So, se uma coisa contrária, tem que travar, tem que papiar. So, minha mãe, embora seja com tudo dificuldade que tinha, deixa-me fazer ainda essa vida, that's why ainda da minha mãe perdoando toda hora. Para fazer essa vida ainda mais stressful, because cabeça é menino, sabe? Yeah, yeah. Que as coisas assim, mas além que a história estão bem para trás, sabe? Quem se falava, canto me América sempre gostava de nice sapato, onde aqueles meninos com nice sapato. Yeah. Elas tinham nice roupa, me incrível nice roupa, mas como é que ele te dá, se ele, que ele um, um alguém trabalhou, ou por exemplo, cinco, seis barcos, minha dois irmãos a trabalhar, Uhum. pedava que esse, pedava esse, nosso, que, tudo que ele queria. Uhum. Só que ele é um coisa, talvez, eu me refletir, cabeça de menino, entendeu? Yeah, yeah. É, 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 é que é uma coisa que ainda falo, claro, não te admira como é que é fazer, mas também que ele agora nunca trabalha direito, Uhum. nunca trabalha 100%, é como nem tá assim. Mas depois de que ele bate um dia quando chega naquele faz, que fala, claro, Na tudo train que usa, station. um fala assim, "Psh, I, I, I just want to end my life, N kre finda nha vida. Yeah. Sima un kuza, un kuza txiga na mi, N tra, respira, N levia di kurason. N fla, you know what? N ta atxa kel-li é un kuza personal ki N sta fla nhos, ma N ta fla nhos ku motivu ki bo si bu sta pasal un dia, bu use the same stratégia. Bu fla assim, I understand you, man. Yeah. I do. Nha, I mean, see, see, somebody else here understands exactly where I'm going with this. Pamodi, bo, si bu sta pasa kel, kel fase, sima mi, fla assim, you know what? N sta ben vive, ka pa, pa mundu, pa agradese mundu, pa, pa mundu ben xinti ou pa fla-m bo é nice, kel, kel la. Pa bo. Pa, yeah, fla, you know what? N sta vive pa mi. Ken ki gosta, gosta, depois ka swear a gosta, little bit. gosta. Yeah. Ah, Ken ka gosta, ba pa merda. Yeah, yeah, Okay? yeah, yeah. I Não, swear to por aí God, I swear to God. Bu Yeah. sabe vida é más sabe ou ki bu kumesa ta vive pa bo em Yeah. lugar de vive pa os outros. Yeah, yeah, Yeah. yeah. Um osso- En ta atxa ma bo ta faze rei di ben. Ah, Ami não, ta atxa ma ami, bo ta faze odja rei di li, ben. N pasa kel fazi ta vive pa os outros. Yeah. Kel-li é fazi más sábi di nha vida, más alegri di nha vida, más Yeah. kontenti. Ma I bu- dipôs ki Lilina kumesa ta vive pa Lilina, pa mi, um, I don't care ku kuzê ki el sta fla, kuzê ki el sta Yeah. fla. Yeah. As long as I'm good ku nha kabesa, N Yeah. sabe kê ki N sa faze, ka sta da harm ningen. Yeah. Tá Txeu tudo. algen É ta ben kela fika ki ku mera, raiba. é kela ki mera. Yeah, pamodi bu felisidadi ta Yeah. inkomoda txeu algen, yeah. Exactly. Yeah. Nka Yeah. pode, nka pode, nka pode panha bu kabesa pa bu pô num stadu ki bo ka sta kontenti. No. Ten txeu algen, ten ki perde na bu vida Yes. pa ser feliz. Yeah. Don't, don't give a shit. Don't, No, give, no, no. Ka bu importa. Bu ten ki ta go through the journey pa bu prende, Sim. yeah. Ah, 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 N ta konsidera nha kabesa komu uma pessoa, odja, N ten undi ki N ba, Gente sempre me falava assim, está num meio, sim, tudo alguém está contente, está feliz, aquele que lá. Mas a mim, a mim social. Uhum. Mas também, se me falava, quando um baque bem cimento, ainda eu brinco hoje o mesmo. El fla, "Be vai fica morar lá no basement. Mi, mi com dois Oh, gatos. De ok. dois casa, e vamos, Pedro corta, chão com povo. Yeah. E não Pedro, estamos- Pode essa contar quando essa a coisa barba is not going like, Yeah, ah, yeah, this is what but- happened, this is what happened. Que ele cai, que ele cai de John Hancock, ele vem de burn na, na Cinco sidewalk. dólares para decidir o que você comer ou se pôr gás. Yeah. Let, let me tell you the, the whole piada. Porque me sempre dá de uma maneira que De tá- pôr na graça. Sim. So, coisa fazer bem naquele gas, aquele homem que está na, na gas station. Vira um, onde slice pizza, dólar 25. E bem para aqui pizza, fica 3 dólares e 75, right? Sim, a conta dele. Mas amigo, aquele vergonha, porque, poxa, minha gás, eu tenho gás sempre cheio. E eu, é, nunca tenho nem dinheiro para pôr. Só eu falei assim, ah, poxa, também. Por que é que tinha carteira? Ah, merda. Eu falei, não, eu dou aquele gás lá. Entras em casa. Só por 3 dólares e 75, because that's all I had. Yeah, yeah. Mas ah, também se me fala, luta, me sempre trabalha duro para morrer. Um, Le ah. Lembra naquele ponto ah, que bu fla ma bu xinti ma un kuza, ma fla enough. So, di la ki bai, acho que não fugi di la bu ka. yeah, so, Na, na, na train yeah. station. No, no, from, from that point on, eu começo a sentir uma coisa leve. Yeah. I don't care quem que fala, whatever. Yeah. One thing is, I don't know me, por que eu tenho aquele altura, ou tamanho, ou aquele que ela. Yeah. Mas mim também, medo nunca tem. Yeah, ok. Medo nunca tem. Ah, se, se ah, you know, o papel de me the wrong way, I'll let you know run the shop se aquela hora. Se se te se tu briga, me lembra não com lembra com. That's the bother. So, não fica te cut the stuff. I'll let you know right there. Ok. Right there. Não fica gota expressa, gata expressa para guardar para dentro para mim. I'm the correct people. So, me aquela acho que me fica te deal com alguém diferente. Ok. Se eu te, te, te tem até tem um menina que this is funny story too que eh, não conquistar a menina, mas a mim, a mim também lay back. A mim estou já assim, gata gata meio aggressive. Me deixava bom, que tomara bobo respeitar que me respeitar primeiro, because you know what? É ter a maneira para reagir. Yeah, yeah. Só a minha maneira que é calmo, don't, don't, eu alguém que é calmo, essa, te, essa tomar ao contrário. Aquele alguém lay back calm, aquele alguém uhum. fino, dá fazer coisa que quer. Maybe aquele alguém se plana a maneira que é Yeah, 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 yeah. How, how hard it get to come back, ok? Yeah. So, tinha alguém, se uma menina, um dia essa menina lá, essa pensa em se bazar, festa aqui ali, essa aqui lá, do club, a minha que está, eu cheguei lá, club, bebida só me que se paga, e leva restaurante só me que se paga, aquele que lá. So, very carefully, so estudar, right? If, Kantu mi un dia go e ngana e pon ben la di Boston pa Brockton. Kantu mi txiga asin, e ntxumadu e ka sta na kasa. Ma I don't care. So ki mi algen, if you tell me the truth, N ka porta how hard ki ki é. E ka ta duen. Ma algen ngana e kantu e pon ben li, kantu mi, rapaz, N fala sin, N fala, xa xa bu sabe. Kantu go N xa sabe, e fla mi go N ka sabe si bu era asin. Ma you disrespect me. Bo disrespeta mulher. Basta bu disrespeta. We good. Oh, ok, é tipo com altura ou que seja. Ah, eu não sei, alguém sempre olhava assim o tamanho, assim, Yeah. esta, esta pensa, mas não, eu, tem árvore grande, mas tu corta, bateu aqui, fica ramo dentro. Yeah, yeah, yeah. I hope you're fair enough. Nunca Yeah, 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 yeah. go in So, details. so, so Pedro, uh, N kre jump naquele parte de Kantu tempo dja sa ta kria contents na social media? Na. Uh, sima e ami kes kuza li é puro acidente ainda fra fala antes de ali. Uh, nunca muito de rede social. Ah. Antes de 2020, nunca te entender, nunca Antes de 2000? 2020. Ok, 2020. Before, durante, durante Covid. He's virgin. Yeah. I'm, I'm, not- so, durante Covid, I'm spending, I'm hanging around with him too much. He's laughing over there. no, on that, you, on that I'm right. On that you're right, you're right, you're right. So, durante 2020, uh, que temos a morar só, e canto que só na casa lá, ninguém gosta nunca. Eu fico lá, tá espia e que escuta TikTok, que os vídeos de coisa assim. Me gosta sempre de comédia. Um dia mesmo falo assim, you know what? Só fazer, chama-me fazer um de mim também. Minha câmera, eu não sabe morar me só que tempo. Minha câmera fazer, conta tudo aquele. Primeiro vídeo, eu tinha, like, semana safra, you know, 200 alguém que estava aí. Mas que 195, eu só falo, Palermo, dou down, que você não é ele. Vou te perder, hoje é um homem grande, o que você fazer? Yeah. Maioria é família. Always. Sempre, sempre Ok? família que tá. Sim, so, so that, but me cima de fraudes. If you put your mind on something, it's gonna happen. Or, it's, or die and try. Yeah. Okay? So, I'm ficar a fazer. Canto next one, got a little bit of feedback. Third one, fourth one. Right now, minha vídeo, estou olhando plataformas de chills que te compartilhou. Obrigado. Thank Yeah. you very much. Very Yeah. good. Very good. And people que tá uh, chill que tá falando assim, oh, I love your stuff. Oh my God, estava, you know, estava triste um já. And the, embora, estou de mesmo alguém que te takes his time, ou quer fazer um vídeo, tu já está de gosto na 20 vídeos que ia fazer. Those makes, que ele é um coisa Yeah, yeah, sabe. tem preço. I know exactly what you're talking about. Yeah. Same question para pa Lilina também. Lilina, meta criou contente na, na, na online. Lilina, eu, eu tenho quanto tempo, quanto tempo a fazer ali. Mori que foi aquele primeiro que bu cabeça do ah, ah, I'm do this. O primeiro, a mim, mim também hoje. Já não tenho Facebook, mas é Facebook, então, yeah, right now TikTok também, mas mais é Facebook. Não tenho também por um monte, monte ano, mas mim também que, que escusa, bem, bem mais começar assim, mas na ele de, na 2019 para riba. Ok. Quem começa assim, fala assim, screw everybody, gosta assim, Lilina se vê para Lilina, estar em a gym, fica Yeah. yeah. video live em a gym para Yeah. cheia progress. Cabeça primeiro. yeah. Progress assim, se depois motiva outro mulheres de minha idade também para fazer igual, nós hoje nós fazer, já é assim que começa 2019 para frente, até agora assim, e, em minha vida, um Yeah. gosta, Yeah. e não Tá tá fazendo tipo, feliz. é tá fazendo feliz, sim, tem coisa direito, quinta cheia que outro alguém pode usar Relate, também, qual? relate então, um, já é, é que coisa em então estando assim, só cozinha, eu beijo limpa a casa, minha música, minha, então fazer minha badio, aquela foto, ou quinta sair, Já- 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 caminho de trabalho, sempre na conduzir, talvez tenha a live, assim, Yeah, que yeah. interacting, Já vai ter que criar teu fans. ah. cria teu fãs, teus seguidores, então Yeah. está num lugar, tem que alguém dar uma na costa, Yeah. ei, minha bufeno, Yeah. ok, minha face, ok, e It's a ele good cria, feeling. ele It's a good cria e ele cria assim, cria uma amizade com alguém noutra terra que Yeah. yeah. com conche que está fazendo Yeah, longe. Yeah. através de uma plataforma, Rede you know. social. Rede social é bonito, ok? Yeah, É, é, yeah. é, tem seu uso sábio dele. Sabe? Pa, Yeah. pa, tem uns que estão que estão a usar de uma maneira talvez, Yeah. you know, Exato, exato. Yeah. you know, Exato, mas Flávio. Não, exato, 100% de acordo. Mas tem negatividade, tem positivo. Bom, positividade, discutir yeah. que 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 vou crer, exatamente. Exato, bom, porque pode igual assim. Si bu odja algen ta, por exemplo, mi di mi sima pa diverti, pa anima algen, pa da algen un kuza, por exemplo, N ta motiva algen, N ta odja tambe ta faze great job, great, great job. I know. N ta, N ta follow every words ku fla, N ta, e so, há momento ki algen ta meste kes palavra. Nos é ka dotor, nos é ka padre ou whatever, but like I said, algen ta odja-m, ami N dja live through a lot of stuff. Yeah, sometimes, mano, nhas, nhas motivason ki N ta faze ta djuda algen, ki algen ta txoma-m ta fla-m, yo, N sta li na Portugal, Thank dentu you. karu, dentu karu, fora kaza, N ka ten undi bai. N sa obi bus vídeo, bus fala ku sa poi, si N sa ta motiva, N sa labanta, N sa dja trabadju. Monti algen. Kel un izénplu, ten Kel montis ki N ka 30, sa lenbra. kel 30 segundu di ki palavra algen ta obi, bu ka sabe di manera ki bu ta Dja, toca dja bai ti algen. ki dja N odja tamanhu di kuzas ki N kumesa na trosa ta faze. Ki N kumesa like ta poi nha speriensia nel. Izénplu, ta go through something na life, mi N ta papia. N ta fla kuzê ki pasa na nha vida. N ten nha don, ten nha talentu, N sabe faze-l, ta ten impaktu, ta ten connection na pesoa. Exatamente. So, Un dia un algen txoma-m, un algen N fala ku mas, mos fla si, yo, bu ten ki ta panha es tilifoni, bu ka se su sa papia ku un algen ki sta na ba pontu di ba mata kabesa, bu pode fla-l un dos palavra, e ka faze-l. A partir di gosi, dja N fika ku un kuza na nha kabesa ki tudu xamada N sa risponde di stranhu. Bu ta responde-l si, ma bu ka sabe, bu ka sabe kal é razão. Si pa bu ta kel manera, si N ka responde-l, sera ki é algu ki N pode djudaba el tra di kabesa na kel momentu, kel Txeu pessoas ta txoma, Pensamentu ta ki kre negativu. dezabafa ses Yeah, e ka ten what kuza they más going through. sabi ki kel aí também sima flaba é rede social a mim ka kumesa es kuza pa pa fama pa dinheiro pa nada assim mas mo N fazer o que Pedro, kuza mi ki N ten tambe, paixão kuza bu sta rafodja la. Yeah, vamos saber pay for it. Kre bu segredo, kel that's good. Pedro sta rafodja. Mas ah, é It's not a começa secret, it's everywhere. Yeah, é, é, essa, é, yeah, lá outra coisa, bom americanos tá fazer, tem alguém que seus vida e tá viver através da rede social, tá Yeah. fazer dinheiro com ela, Content, content saber, creator. Yeah. Bom, tem que se- se- é aquele amigo gosta para apoia tudo alguém que tem dom para fazer uma coisa. Onde, por exemplo, já toca numa coisa que que quem é business, mas tá fazendo minha business para modo é tá dá outra alguém mais motivação. Se você querer fazer uma coisa, você querer cantar, ou você querer fazer o TikTok, você querer fazer fazer, fazer. Tem um rapazinho que embaixo já lá na praia, na e mas fazer e um rapazinho embaixo já lá na praia, na cama, um espia naquele rapazinho e fala assim: "Ah, aquele ano tem sido de Cabo Verde e morre". De tanto bad que estava. Hoje que rapazinho é tá fazer umas coisas, outro é engraçado, mas tem de ser dom para cantar. Então já através de que ela já ganha cheio alguém, tá, tá, tá mandando seu dinheirinho, talvez. Imagina, estava ok, que, que está junto com o boss, sentado, sim, tá espera dia que Deus bem. Gosta essa have ser fun, essa divertir, gente. Outros também tá mandando baco, outro próprio então de ser de ser de ser own família. Are you, talk, Why? are you Por que talking about Gilberto? Ah, não, não, não. Nunca, nunca, nunca creio, sim. Mas há lá um alguém que fazia, que, que estava Minha no amiga. estado, que me hoje aqui doente. Mas Yeah. você está a ver contente, Charles. Charles, Você que está deixa ele, ofendendo. yeah, yeah, yeah. Você que está ofendendo. Exatamente. That's aquele minha ponto. Bem que, bom porque, porque, porque tinha talvez chance por fazer, porque fazer, ou porque tem dom, ou tem medo, deixa aquele outro fazer. Bom, é que te custava nada, porque gosta, ficha, bobai. Why? Que E- e um quinta coisa- que o que gosta scroll. Lilina, obi, você sabe, muitos alguém online pode ter comenta hate, right? E pode ter comenta um coisa hate. Pessoalmente, esse é fã. Pessoalmente, Não, claro. Já explicava. pessoalmente esse é fã. Não, vamos assim, vou café, porque eu tô comentando nada, eu vou fazer nunca usa. Já, já Vou explica. comentar alguém para uma boa fan. Já, já expliquei uns dois casos que aconteceram recentemente, ok? Não dá fazer vídeo, claro, nem com minha mulher. Mas deixa eu ver o que fazer com minha mulher. Só minha mulher está na minha vídeo. Você quem é minha fã? Minha mãe, minha menice, meus amigos, tudo é minha fã. Só, logo assim, porque eu, porque eu gostei de uma coisa que fazer. Passa por bem. Agora, vou assim, tá lá, vou mandar um boca. Pamba, assim, A mim ta- Esse é fan também, esse é Sim, different mas, fan. mas já falava com um Essa é sucesso. diferente categoria. Já falei, se eu olho estudante É apanhou aquele um. fan que te cristava no bom lugar. Yeah, presta muita atenção. Mas a minha hora que ele vai no Facebook que vai pedir o asneira, que ganha atenção. Não era porque atenção. Mas porque eu creio que atenção na fim. Para morrer, ainda apanhei aquele comentário que eu fazer de bruteza, de estupidez, de burreza, ainda post ele. Argen, ten argen pro ki ba manda-m boka na fin el me ki ba bloka se kabesa. Ma só fla, fla. Kel Kel, fama kel xa da nobu mais fama. Yeah. Kel da mais um conteúdo pamodi kel kel post di bo ki inpo di ki bu palhaçada, Yeah. I get paid for it. Yeah, Facebook yeah. ta paga bem. Yeah, yeah, So, yeah. bu kre, si bu kre continua, ah, não tem opção só para para bloquear, para nunca mais pôr nenhuma excusa. Mas como de pôr a o tempo, pôr escrever uma coisa negativa, que minha mulher toda. É que mim pessoalmente que tem ser humano, da frente aquele tudo certeza que te quebra na quem que me, like mentalmente ou fisicamente. Fisicamente pode quebrar, mão de, por ser mais grande que mim. Aquelas coisas de bem papel, aquelas coisas, it doesn't affect me. It only shows that maybe é um alguém infeliz. Yeah. Maybe Problemas. só lembra algum corninho que nunca sabe. On the low, on the low. Que di- Unplayable character. Yeah. So I use that for to eu vou dar mais um coisa. Mas I don't que que é aquele coisa que crê. Muito crê, tu alguém entra naquela página, se você aquela coisa copiada. It is what it is. Because child just wait for next Move on, time. move Or on. block me. Nunca Yeah. tem problema. Mas que Move coisa se você for um fraguinho então ele assim, se você mantém barrigão, ele é ali, entende? Sim. Agora, que escusa obsceno que tá na boca, que escusa tocar minha mãe, minha mulher, meu filho, I'll make sure, I da povo, tem uma lista que te fala lista de palhaço. Que esse que também naqueles tontaria lá. Da take, o mesmo comment da pôr na página. E eu contra comigo de resolver. Porque aí não cara em cara, pode falar. Pode falar mesmo, mas também é que não sabe. Se quer, me nunca pode se lembrar não, depois. Ele é Yeah. Não, vai. Até a ma rapaz, eu não sei naquele mundo ali, não esqueça toda, já que tchau coisa acontece, mas que não se alguém se tá morre quick. Fazer diferença. I know. Põe o For sure. yourself a ter, que me se vergonha, que me ensinar, fazer. Porque aquela coisa que não se faz, anybody can do it. Uma coisa que não se faz, anybody can do it. The beginning it's hard, ok, alma pega, it's difficult. Buflon, ok, alma pega mais melhor. So, muita gente que passa aquele beginning, está give up naquele beginning. So, eu falo de família num tempo, mas se um vivo com toda família, não quer fazer podcast. Não quer fazer podcast. A mim, se eu vivo com a família, tinha negócio e tem desde 2014, tinha cleaning company. É aquela que come na vive na passa na brinca na e minha filhos comer, gosto em business ali slow, mas quando não tá fazer bem, você primeiro alguém que te chama de doido, uma, ah, bom, cause me na esse, eu falo assim, ei, obi, para minha família tudo tá trabalhando na coisa de limpeza, né? Só minha, minha irmã, se bem casa, um dia minha irmã vem em casa, assim, que cresceu, Silvia Oliveira, a roupa estava ali hoje. Canto que é bem, falo assim, bom, uai, você vai e trabalha para alguém na, o gajo tomava o contrato lá de Rhode Island, tá de Massachusetts. Eu falo assim, why don't you open your cleaning company? Vamos contribuir com cleaning company. Eu falei, nunca sabe. Família também nunca sabe limpar. Mas tá descobri uma fazer business. Só não teria 0, 0, 0 business, nem que saber mandar e-mail. Mas a mim, se me fala assim, põe a cabeça, mas tá fazendo coisa fazer. Só bem, apresenta aquela ideia porque os outros próximos. Ah, bom? Ah, bom, Pedro? Não. Ah, bom com Silvéria? Vai abrir business? A cabeça, assim, os que atendem. Step back. Deixar, deixar tudo papel. So, what I end up doing, assim, Fábio, nunca, nunca vai comprar, bem, eu também a cleaning company, mas amigo começa agora de mim, vai aprender como eu fazer, tem e-mail. Para uma América, assim, mano, é um lugar de oportunidade. Exato. Tem que saber usar a cabeça. Para qualquer alguém também que quer estar em business, be more than glad para ajudar. Mas tem um lugar que te fala do Small Business Administrator, lá no downtown Boston. Qualquer business que quer abrir, ele é o melhor lugar para começar. Só fica estudando, vai no YouTube, fica coisa assim, tem a cabeça, coisa assim. Quem é fala? Bem viagem, já tem 10 anos, vivendo aqui, ninguém tem base. É que sabe minha mulher gosta assim de mandar mandar nome, mas ela é- basta se mandar três, já se rosta lá A assim, mim, né? a mim também que tem bossa, mas minha mulher é minha bossa. Não, olha, deixa eu falar uma coisa. Nós que é inteligente, para tem que escutar de cavaleiro, me que homem, me que manda. Mas se você é um bom mulher, Vamos que ver. se bem controlado, Deixa ele mandar. yeah, não Desde tem coisa para que falar tem assim. nada torto. Sim, pena. basta que só tem, que assim. Yeah. But if I know, me se fazer uma coisa e nele lado ali, ele se luta para aquele outro lá, why nunca te be com ele? Só que ele é bossa, lá, aquele lá, that's fine. Agora que esse que tá só chocolate que tá comigo. E ansa opinia, lisensa, ansa nhos fala social media ma ta get paid, whatever, right? Mas si kre bu ka get paid, e pode, alvês bu ta kumesa num kuza e bu planu é ki era kel kuza ma é ta lead you to otu kuza ki sa ta ben da, ki sa sta pa ben grandi ki bu ka sabe. So ami gosi li, oji, N tinha dos klienti ki kontakta-m pa N djuda-s a kria LLC pa es entra na trucking industry. Dja N ten 9 anu ta faze-l. Dja N fika, N fika like, N fla, ma algen sa ta paga-m i ta paga-m kontenti pa N djuda-s. Ta paga-m kontenti pa N djuda-s, N ta da-s tudu dika, mi N konxe tudu kuza di trucking business. Been doing it since I was 21. All in and out, N sabe, different car carrier, tudu N sabe. So, nton, oia, kumesa na podcast, gosi dja N ten un plataforma ki N pode dexa pesoas sabe ma N pode djuda-s ku kel-la. Exatamente. And then, nu ka sa ta, nu ka sa ta faze-l so pa komunidadi, nu sa ta faze-l a nível di tudu. Pamodi mi, I can speak Spanish fluently, I can speak English fluently, I can speak Portuguese fluently, So, é ka, and é ka kriolu. nesesáriu ser so pa komunidadi kauverdianu, nau, pa, pa tudu. So, Yeah, ma através di un, sima mi ta através fla, di un, dja bai. ami Dja abri kel otu dor porta. desa, Look how many help, people I help with my podcast. Dja nós dá Hoje, 10 oi, anos oi, único que eu sei. Através desse dor dessa que você fala, quando comecei a fazer na, na 2000 era uma brincadeira, era uma simples brincadeira, mas através de aquela, entendeu? Actually, fazer um movie last year, que está na Netflix, que eu ainda ninguém sabe. Ok, fla nome, fla nome. It's called Black Business. Ok. Black Business. História I have de to go look um for it. rapazinho cabo-verdiano, ainda que está, e para modi, é, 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 tem que ir through the, what do you call that stuff? The, que to go through the, when you shoot a movies, it has to go, tem que ir para um... Eu tenho que dar passa para essas. Yeah, but Ses- it says to pick it up, it go to Sescana. Netflix. Yeah. So it's a try to pitch it so see if it can get picked up. So, não estava naquela, através que as coisas estão fazendo a Yeah. brincadeira. Depois, depois yourself até. Yeah, depois e tem um amigo também que do começa a fazer aquele um Ozone, do Try Open Ozone Studio, através que estúdio, aquele gajo convidar-me, Jess Andrade, I know I seen her before here too, com alguns de que a Danny viu e so, canto que eles convidaram para participa naquele movies, se espantaram, mas me só pensa mesmo coisa, e just go, não pensa só na banda chegando a falar assim, yeah. Ah, também eles levam, eles dão papel assim, assim, não falo, what's this? Foi aquilo que você, ah, foi, contrato para um ganha. I'm like, então, escusa, me paga. Eu check, eu check. Yeah. Só ainda depois que lá eles compraram roupa, tudo outfit que você tinha na movie, só está em basofo. E tem já, isso camava, só camava, aí o gajo foi até dar no pôr o post aí, because he's been on it for, ele tem 19 anos a fazer. Depois estou lembrando, não, não, Seaport Boulevard, Ba comer você vê naquele num nice restaurante, oh man, I can't remember. Da restaurante, Sabe, aquele aquele não, faz e parte. naquela hora que eu estava, mas bem, é bem. E, mas canto mesmo, Junkie Man, um leque foi doido que eles comiam só de 45 dólares para um prato. Outro que tem preço. Yeah, outro que tem preço, que tá bom. Assim como Daí é você bom. tá Mas foi matou com ele posso. A mim, porque ela, minha job estava feito. Já está feito. Yeah, Just yeah. started. And then after that, e se me assim do tá progressar mais para frente, aí me com Madame Licinei, tem um series que sai com Mário Vaz, que é oito episódios. Actually, deixa eu ler Lili Framon, ele já está mais. Lili é, fala a minha parte só que fazer, ele já está mais avançado. So, através de que as coisas lá, onde onde ele está. So, Yeah. Que bonito. que show. Yeah, com o projeto que esqueci de falar é de desse, é um series, ele tem eight episodes, ele tem oito partes. Parte 1, um, com 2 e 3, 3 é a fazendo na México. So parte 3 já termina ali, eles bem termina parte 3 ali na US. Já não nos parte que que está fazendo continuar uns 3 semanas atrás, que, que é a parte que está. Coisa, né? Só parte 3 já se termina, esse também começa a parte episode 4, que ainda estou continuando aí, mas pronto, é um, como eu te falei, uma história de um imigrante, which is nice, principalmente nessa fase que você tem um imigrante que vem para esta terra, que passa tudo que, Dificuldade. que um imigrante está Tá passa, passa yeah. ilegal sem ser papel, até chega ser. El ten se planu di vida, sima ki nos tudu ta ben ku nos planu di vida, ilegal, si ke ki ben ilegal, nha, nha, nha planu é pa N legaliza, nha planu é pa N ten un bon trabadju, dispos pa N studa, pa N Tudu na prende ingles? ingles. Sim. Movies é na ingles? Movies é, é na ingles, até ten algun partinhu Pode sin, bota alguns kriolu pamodi spanhol. Bom, esse fi na América. Esse Ok. fi na América. Kel, Pa kel, mostra kel inclusivo. foi ali di Méxiku. Kel, Sim. Yeah, ator principal é de México. Ma mi dja nha parti N ten ki fla-l tudu na ingles. Mi parti ki N sta play is uh, one of the one of the the wife, the girl, Yeah. the girlfriend. Yeah, uh, N N ka sabe si nhos intende dretu kuzê ki Yeah. sta pasa li. Es sa ta partisipa num série, Yeah. un série, un movies, un un filme. Es sa ta partisipa num filme, dja sta xis episódiu gravadu, kel filme ten oitu episódiu. É é stória di un emigranti di Méxiku ki ta ben Merka, ki ta pasa kes difikuldadi, Uh, ti ki kuzê, e vense un dia, difikuldadi. Ti ki el vense un Well, ka dia. ta konklusão tudo, mas a, a, ali, a mim, ele é se love interest, mas a mim também aquele amigo que é fazer na América, na seu trabalho, Ok. é, do ficar amigo, só me mostrar. Mas trabalha na onde? Ou na fábrica, ou na, ou na obra, ou na onde? Na Lagoa ainda está para. Ainda falta aquele parte, lá. Yeah, do, Mas o colega de trabalho. Então, é, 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 o que tu fazer que esse trabalho, sometimes, bu ta, bu ta jump around, depende na, you know, tempo, tudo que yeah. assim, maneira. So, maybe bu ta lá na, na, na Ma, Cabo ma, Ferro. ma processo de fazer filme, sempre tive curiosidade. Oh my God. É modi? Ah, it's fun. It's fun. Let's, let, do fraquele. Na 10 horas, capaz de firma 3 minutos. 3 minutos. Na 10 horas de tempo? 10 horas. Sometimes um little part, e que Oh oh te my appreciate, but aprende a appreciate. Ah, Não, não, não é tudo, mas but but appreciate a lot of time, só com um coisa, talvez você assim, oh, Um dia inteiro. but you know, me já shoot uns kids um dia por 12 hours. Os kids Oh came out my nice. God. But it, it, Not when you joking. see when you see the process, it, it's Pô, fun though. Pes filma 30 segundos, talvez. Ma, Lili, na hora talvez que é es- 10, Bu parte, 10, 15, 20 take, pes filma. pesar aquilo 30. que es meste. Pes Yeah. yeah. que me De Ou maneira este, que escreve. ou este che que as me mas tem que torna fazer bem, mas tem que Just já a show. apanhar o diferente angle, oh. tem que apanhar com diferente lens. Just a que E- it was good, mas eu mexer com outro lens para ba misto, ou que ba whatever, ou que ba add, it is like Diferente ângulo. yeah, Yeah. 30 segundos, você lá dentro. Mas mo que bu uh, atua se bu, bu foi like uh, A bu mim fica sente- apanhado. Oh, ainda não. Não, a mim, ok, como é que a tua? A tua, a mim vai classe para ele, vai escola para ele, só um, é alguém, é francês, está mesti alguém para fazer um parto, então chama boi capaz, um falei, amigo, eu nunca, nunca ator, nunca atora. Mas falei, não, parece que tem capacidade, parece que estou fazendo, um falei, ok, bo- it can't hurt, right? É Yeah, que tá, é que tá, é que tá fazendo But it's nada. fun. I mean, I love so it. é rápido, só com virão. Hey, let's go. It depends. Sometimes some people are like that, but some Canto people are much começa. simple. Quando começa, que ele dá em script, you know, mo, claro, tudo que usei na script, eu vou prender. Um, já um frado, mas mim foi natural. No, you did a good job. You did a good job. Cause, yeah, because a lot of times it's not trying to overdo it. Se está show assim que essa engana It's not trying to overdo it. Yeah, não, Não. é como minha, minha expert ou minha ator, mas estou já um alguém talvez se me fazer lá, não comparar com uns que hoje não sei se quis ou teu mesmo, but he just she was just Nah, talking. I, I It make look- expert, man. Me, I know about that aquela área. lá. Yeah. It's not, yeah, so complicated, get to your head. Yeah, Já- you try to- já bocado. Yes. Então Por percebo acaso, it's come out like ensaiado. Yeah. por acaso Tem na, que come out naturally. Tem que come out. No, she did good. Yeah. por acaso no último canto que ler script um cozinha assim, falei, you know what? Se vai fica te ler te rewrites na boa cabeça, já ele te fica assim meio coisa roubado. Robô. You know, já falei, you know what? Bom, tem que entender o que se passa. Um fra, ok, Que as aquele, palavras, bu conchel. yeah, Yeah. aquele é Entende o que que se passa, imagina, sem se falar, ele Exatamente. gosta de limão, quem se falou ele. Yeah, we just Exatamente. have no, normal Yeah. conversation. That's what it is. So conversation sem coisa. Um fra, oh, aquele que é história. E mesmo pode pôr little twist So- na ele. Já fica mais natural, onde Exato. So, fica Pedro, assim, fra, uau. a, a quem tá grava as motivation speech, right? Ah, Não tá right, não tá escreves. So, Ah, é? a quem tá baflas, não tá Nunca tá imagina, ler. não tá ler, não tá imagina mal quem tá falando, coco bojão, you know I'm talking to you. You. Yeah. You, It's tem que real, saber mesmo. it's You, you real. doing it right. Me, Yeah. a mim tinha hora o que está a fazer, I just talk. Sometimes, you know, se me olhar são palavrinhas, mas the message is there. Yeah. But I, I, you did a good job. So Yeah. again, tem que Ba ta dal más motivason li sin pamodi el el na kel na kel uh, series Tem li talento. el tene el tene monti trabadju pa el faze so. Papel, Keep papel it más up. Ma, kunpridu. mas kantu tempu ke pudi ben sai kompletu? Tu termina episode 3 pamodi el ki N diskubri ma el exa mudjer pa tras. Oh. Mo el esa like História de mais de cabo-verdiano, né? Dja el é que termina, dja el Lilina, é que Lilina, episode you're, 3 you're about to go termina. viral. She's gonna go Yeah, viral aí soon. que- Very soon. Ele é que termina, bu sabe, homens também que também de bu terra, sempre bu ta xa, se bu ben homem, sempre bu ta xa o namorado, ou mudjer, fidju, kel otu, claro que ele dixa kela pa tras. Dja é na undi ki 3 termina, dja el é ki sabe moixa mudjer Yeah. pa tras. Ok. Dja na episode 4 ki ta ben kumensa, dja ta ten txeu drama. Oh my God. Yeah, so this Aí ele this cena thing, 1, 2, esse na 1, 2, 3, 4. E 1 ku 2 nunca sta, pamodi 1 ku 2 es filma-l na Lá Méxiku, pa lá, dja yeah. el ta prepara Gosi pa el gosi vense kontinua planu li, di go. vida, dixa mudjer. Dja gogo sin el txiga Merka, dja el tene se papel, kaza, dja interesi panha-l nes minina ki txuma Linda, Djeu. Bu ta da-l so na ingles? So na So na ingles. So na ingles pamodi el é spanhol, otrun e kre prende ingles ki kel é un di kel kuza, e kre pa se namorada o kel algen papia ku el, puxa papia ku el ingles asin pa e prende ingles ki kel é un di kel se planu. Mas ainda falta Lilina, N kre un mensaji di bo pa algun mudjer. Uza kel Mudjer. plataforma li. Uza kel plataforma li fala ku mudjer. Fla-s algun kuza ki dja bu prende ti gosi. Pô, dja bu prende muntus kuza. Algen ki dja ba online, bu ta, bu ta sabe txeu kuza, ou não? Yeah, não, for sure. Txeu, For txeu, sure. Ba online, you know, you know, me- be, mi nda konsigi odja muntus kuza pamodi N sta online. Yeah. Há ken si kuze ki algen sta faze. Yeah, no, it's uh, é, é, é bom maneira de falar. E ser ministro de 2000, uh, boa maneira para seguir como é que tu cozinha. Para mostrar. Cozinha com limpo. Essa Cozinha joke, com é limpa brinca, a essa casa. brinca. Não, that's a É joke. Lá, só para que alguém mais grande para aqueles mano, fazer uma plataforma para mostrar como é que tu fazer cachupa, Yeah, fazer cheirinho para aqueles jovens só. E na Cabo tem pouco. No mês cria massa. É, é Yeah. tem txeu, não. We, Não. Nós não limita a nossa cabeça, tio, vezes através do nosso medo. Uhum. Acho que tem tio alguém que tem. Uh, cima de mim, por exemplo, uh, esse mesmo fala que a series é também continua, só Uhum. que ele é do na metade, mas Eu é. continuo aí plano também que ele está trabalhou com alguns network. Uhum. Pode aquele network ta, que tá apanhar, que tá pick it up. Yeah. Ou eventual também em na Netflix também. Uhum. Yeah, Mas se pronto, aquela es- hora, yeah. Gosinha está naquela fase de promover, pô, bata lança aquele one and two, three que já está completo, ready to, Ok. ready to launch. Yeah, hopefully, uh, a Santa de vez em E hopefully pode ser uma oportunidade depois aquele para outros. Quem sabe, Yeah. aquele, Exato, eu aquele disse sempre dizer, é plano. Exato, eu ainda dizer bom ler a clip ali para o play, mas e mosquita, edita na Cabo Verde. É que tinha. Yeah, gajo está a fazer isso ali na Cabo Verde, so. Aham. Ué, go. Yeah, so disseste é cada considerar mesmo, mas hopefully next time we come here, the whole thing be shot. Oh, um little clip de, de, de Yeah, música. tem uma clip do que fazer, mas só que é, é, é que eu consegui editar, mas aconteceu quase naquelas datas, isso na Cabo Verde, igual assim. Pedro, ah, então, cá, o falou uma coisa lá mesmo nice. Ah, mom, fala, fazer ele uma pergunta para falar com mulheres, levantas, fala se quiser. Ok. Um, Tô na para trás. A mim, que quinta-feira, pronto, porque se- que está lá, que, que é igualmente minha idade, ou mais novo, ou quem, quem, quem que é. Um, na vida, se é Pedro, tem altos, tem baixo. E, e para mim, como, deixa- como mulher, do tem nós baixo que talvez tá fre- que ele acabou comigo, mas pronto, nunca é tarde. Uhum. Nunca é tarde para nada. E Yeah. principalmente sonhos. Uhum. Bom que tem lá, lá o sonho, eu vou um dia para fazer tal coisa. Cabo, cabo, tem mente buca morrer, buca está baixo o chão. Buca poder fre, nunca realizar meu sonho, nunca realizar Indo. até ainda. Uhum. Yeah. Mas tem mente buca morrer, buca poder fre, buca realizar, Yeah. como you Ainda just tem. never know, ainda em tempo. E, Nunca meu sonho era de na, na, nem mim também, mas. é, mas pronto. Sonhar era be happy. Allow Sonha- yourself to be sonha- happy. É Yeah, como você that's the- está that's the contente, be ultimate goal. happy. That's the É ultimate aquela, goal, yeah. é aquela. Feliz. Ah, sim, mas eu falo, cabo por limite, me fresco então repetir. Ka bu pô limiti pamodi bu idadi. Ami N ta fla klaru, mi tanbe N ten 80 anu, nha mudjer fla si, spera bu kabesa sa ta funsiona. Ba, N sa luta, N ta txá sabi. Mi, ami, ami nese, N ka nese ku, sima kes ta fla ke kudjer di oru na boka, keli. Te, dja, dja N faze 50 anu ki mi N ta proud of di ke ki mi é oji, pamodi N luta senpri. So, será gosi N konta fla si, Né, xa-m para pamodi N tene idadi. Nau, ten menti duedju sta labanta mon, sta labanta vos, kes asin, I'm going for it. Mi N ka porta, ke ki da da. Ma na fin, ala gosi na undi ki N sta li, sima ku fla, N ka tinha nen planu. Na ba moves. Na undi ki staba, ta ba, ma la ta bai. Ma ten un comedian di Merka ki ta parse ku el. N sa ta lembra del. I think I know. Ko fla ki, Igual el. ko fla i, ko fla ki Kinda like a little small. Different stroke. Kapa ki mos different stroke. What's his name there? I think, oh, kin sei di kuza N ta djobe el N ta manda be. Ga- é ka Gary Coleman. Probably him. Gary Coleman. Yeah, Short and stocky. Yeah, sure. Igual el. Ma nha mai, honestly, un dia, kel-li proba ten provadu, N ta pô na komentáriu. Nha mai ta fla ma ok dja ki é show, el fla ta lembraba só di mi, ma mi tambe era Baixinho, gordinho, Mi era baixinho, não, mi baixinho, só ta e nha mai fla assim, puta, só um dia ki é show ta lembra di bo. Bom, nha mai esta flaba el tudo kuza mi, mi era traquinho. Nga ta nga ta nga txa, ta fazeba txeu traquineza. Inda agora ela estaba ali, ta fica ta obi kes kuza lá, mas fazer traquineza. E tem um senhor, ele fala assim, tudo vez que vai a Cabo Verde, antes minha mãe fala, mantenha, fala, conta Pedro, só Pedro. Só Pedro. Eu te pergunto para os outros Yeah, só so, então, ele falou, agora acabou de jogar aqui show de Different Stroke. Que tem aquele. Aquele próprio, Yeah, aquele é, próprio, é, é. isso, exactly. Próprio é. She said it. She, ele falou, então. Ele falou, Rick Coleman. God rest his soul. Yeah. So, He, so. he died. Yeah, he died, Years yeah. ago. Oh, he did, right? Yeah, I remember. Passed morre. away. Yeah, ele morre. Ele Ah, morre. meninas, hoje é suposto ser um dia excited. O que é que está acontecendo hoje? Ah, Hoje na nossa Hoje é comunidade. pra pila. Hoje é pra pila. Hoje, Hoje lá na na- nossa comunidade do Tente. tá lá e abaixo. Ai, ai, E era pra falar, velho, desde o princípio, assim, pra modo de senhor mestre vai fazer cabelo, fazer unha, fazer postana. Isso para com rapazes. Uh, para falar bem na aula. rapaz, rapaz gosta também tem que fazer que lá. Não, of course. Tem que A mim fazer. que fazer, mesmo modo de na economia ainda essa fraco. Me me está na comeback. I'm on my comeback. So, se me franhos, em cair levantando, me história de subir sair, mas graças a Deus, na minha vida personal, minha, you know, minha mulher suportando minhas coisas a fazer, tô fazendo nosso vídeo junto, uh, you know, ainda nem trabalho ainda, na, you know, panha, se me falar, minha passa chill, riba baixo, riba baixo, that's why que nta nta fratura alguém nunca que eu desisti. Se ma, por exemplo, na canto um caí, então na levanta, canto bem na 2023, puf, outra vez. Recentemente, a mim, Yeah. a mim você pensa essa fala de coisa. Não, que coisas já tem Sim, aquela assim, mas nta falava na 2023, ah, já não tinha, tinha bem pagado, não tinha minha, minha trabalho suave, tudo custa direito, casa, É aquele novo recente. baby. recente, ah. Depois, banha, acho que se se stroke, acho que se se morre, morre, morre para dois minutos. Hum. Um fly line. Uhum. Just like that. Sabe, direito, sinta jogar minha carta com o meu rapaz, canto bem, all of a sudden chega, ba e comer ba casa, ba e ba cama, um bocadinho assim, levanta uma casa, vai, senti quatro de volta, canto bem. Ainda bem, essa morada me só para muito tempo, mas minha mulher já chegava a América, mas se está me só, definitely morrer, porque meu corpo caiu que nunca pode nem levantar dedo. E ainda estava lá, estava lá aqueles dias, canto que pastel, vamos sentir, assim, frappe pombeira de dentro de casa banho, para água na cabeça, você talvez, você botou um grogo, tu pensa, talvez aquele cara assim, mas quando também se sente que é mais pior, fala, que mata um gajo, são um bocadinho pisado, agora ele golpe vai carregar meu dentro de, de banheiro, eu falo, pincha, só pincha, puxa água, mas não, mas quando água, só você sente, mas nunca sentia, like, tinha, num parte de meta coisa, senti baixo. Eu falo assim, ok, ficha água, bate uma vizinho, graças a meu Deus, ah, ah, você fala, Deus está do meu lado, tudo, tudo step of the way. Uhum. Ali um alguém que talvez um bocado na igreja tinha, mas que tem, this is one mensagem da Deus. Todas as coisas que acontecer é plano de Deus. Yeah. There's it was, nothing, right? nothing que Have to. chega Have to, yeah. quem chega na, que aconteceu na mim que me fala assim, Deus, para mim, que me tudo coisa que acontecer, that's why, para mim, antes se caminho, antes de desejar na boa. Uhum, uhum. Você entende? So N ka ta ask, N nunka N ta fla Deus pamodi ki mi? Normalmenti o ke kontise pamodi e tene midjor kuzas planiadu pa bo. Troka kaminhu o ke ki for, so. Ka ta kontise You know, talvez ta fla why mi, why now, why keli, why kela, ma dispos o ki pasa anus frenti ta fla ok, agora dja N tende bu planu, Sim, you know. Kel ki, ki, pur izemplu, nha mudjer txiga, N ka sa lenbra nen kantu mes ki tinha na Merka, pamodi N tinha kuazi 2 anu o 3 anu moradu mi so. E ka txiga asin kes kuza kontise ku mi, ma e staba la, logu e djudan, logu e kore di baxu, e ba txuma i nha vizinhu ki txiga kel ora, nha vizinhu txiga 11 ora asin, i logu ki e dixe, kel ora ki nha vizinhu txiga, es ba es subi, e ba tra, e gaju sima flaba, korpu mortu e mas pizadu. Kada vez ki E so konsigi e karega-u? konsigi ma you know, rola-m, ke ke pode, modi el ben trabadja kel ora ke E pon fora, ma N sinti propi ma N ka sta sinti nada mas. N ben, N konsigi vomita, N konsigi sinti midjor, ma kantu N ta txiga ospital, es pon dentru un kuartu, ma mi, si sen ki é morti, N ka sabe kuzê ki ten kontisidu, pô, rapaz, todo silensiu, nada, bu ta sinti, N fika ta bai uns lugar ki N ka ta obi nada. N ta pesta. Dipôs es N korda asin, pamodi el propi, nha mudjer es fla asin, es pô-l na rua, kantu N txiga na ospital, es pô-l na rua pamodi kel mixin ta fika ta kudi kurason ta pip, pip, kre ke kudi piip, Heart monitor. el fla dja morre. It went flat? Yeah, it went flat. Dipôs es pô-l na rua, el fla asin ma dja staba konfortável, ma dja morre. Mas kantu ben kre ki es fika ta da-m xoki i pamodi N fika ta sinti-l o ki me na mi. Es i logu N korda asin N ta ku. Pedro, antan bu tevi un small heart attack. Inda Yeah, ten yeah, es yeah. Yeah, es se- exactly what it Se, was. se xoki-u é pa é pa eletro pa da-bu pa da sinal na korason. Se- Talvez kel asin. Yeah. Ma es fika ta karkan li sin i kantu N korda asin N da ku kuartu xeiu di algen. Wow. N da asin, ma N da kes dan kes xoki Ki N sinti ma N da fika stikadu sin, ku mon ku pé na altura. Moda Bon, gato, sinti- moda gato ki morre ki friza. Yeah, da ke stikadu sin, bon dona ba baxu. Disculpa, mo sta No, it, it, no, I, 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 to me it is what it is. Kantu korpu ba baxu, nton N sinti kel kabu ketu. Ma mi pa mi dja pasa horas, dias. N torna bem pa Perde trás. noção. N torna bem pa trás, N sinti igual li, sim, mas fika ta karkanu, 12 doutor fika ta karkanu li, outro que fika ta karkanu só la pé, outro fika ta dan ku mon na petu. N ta torna bem, kantu N bem, nha mudjer fla nha odju staba, bu ka ta odja nada branku, é só brumedju. So this happens in You're lucky. 2023. N bem, N tinha creio que um, por aí foi uma semana, língua sta pizadu e N ka ta konsigi andaba, es da-m te propi kel Had a stroke. Heart Kel- attack. Heart attack. Yeah. Heart attack. Es da so N ten motivu ki Deus poni. Dipôs di kela, dja, you know, nun, nha mudjer sta grávida kes ténpu, sin dja N tinha baby, txeu óra N ta pensa N ta faze nha algen si moreba, bu ka ta konxeba mi. So, Yeah. si kela foi motivu ki ben pa tras, ku nhas minis tanbe ki, you know, N ten, N ten un na Brockton, N ten un na Boston, but I love my kids. So, kel facto ki mi pa trás ki odjas, si criar um dia, bale pena. So, da fla Deus obrigado pamodi é trazer pa trás. Ali hoje, ainda tem alguns gens que está fra está contente com mim. So, é motivo que me para trás acho que lá. So, Aquilo, vem fazendo ordem. Yeah, vem fazendo I hope so. I hope so. So gosi igual hora ki bu lembra kel exato momento la. Si bu sa ta go outro un kuza di vida normal, right? Un Yeah. kuza normal, bo ku lembra ma existe kela E ka ta da-u más ânimu fla, Nah, kel-li é ka nada. Un regular life problem. Dinheru, Não, kel-la un ta kuza. pensa, odja, mi sima N sta fla-bu, i kantu 2023, N ka trabadja nun dia. Grasas a Deus, N vive na ke ki N tene, só kuza bu sabe, kuza ba baxu. Pamodi kel kuza ki pasa? Ya, ya, pamodi N tanbe perdeba uns kontratu ki di ki N tinha la. So, ma 2023 más e tinha a ver ku nha saúdi, pamodi Embora seja ki N staba dretu pa xis tenpu, ma N ta tinha kel tontura na kabesa. N ka pode drive, N ka pode drive longu distansia, kes asin, ma grasas a Deus, you know, pode odja asin bu pensa ma N sta duenti, ma N sta sinti energy. N tene mas energia ki N teneba gosi ki N teneba kantu N tinha 25 anu. So, atraves di kel kuza kontise la, you know, N tinha ki uzaba, grasas a Deus, N ta fla, N vive boa vida, N vive maybe Ah, sima ta fladu, sen kontrol, ma tanbe, you know, N tene minha reserva la, N vive. Igual assim kuza sta, N sta torna fight back. Yeah, yeah, But, yeah. but N sta motivated. You know what I mean? So, Good, good, good. Pamodi nos tudu sta mestebu. Yeah, e, e uh, Lili, não, uh, hoje, hoje nho sta kel kou, kel kou ki sta fla. Sim, um, hoje tem um festa na Broquitim, parecendo tudo alguém já saber de. Tem Michel Montrone, quem é mais? Michel Montrone, Nho Nandi, Nho Nandi, Bidonga, nha amigo Bidonga. Bidonga aqui. Ah, cartaz se cheio, parece uns onde é top 6, Yeah. 6 aquele de É nós. Bidonga, e Nho Nani, Michel Montron, Assim um monte. ah, meu amigo Morgadinho também está lá, mais um gajo. Só. Yeah. Cabe- hoje cabe se Cabe- pegar. se- Boca se, boca Esse se tem- envolvido na nada, lembra? esse tem teu convidados. A, a mim Yeah. tem uma surpresa, estava aqui ainda fazendo, quer saber? Se, se, que botar, se que botar security que botar fora. Yeah, yeah. Yeah. Ma- Já hoje é que coisa é dia é dia internacional. É que é internacional e nacional é fazer dia de estar lá abaixo. Dia tá lá abaixo. Dia está lá abaixo, 1 de fevereiro, é que na Sabro, é na Venue 727. And JB Brandão é aquele alguém que se traz daqui promove tudo que pôr together, mas para que quem sabe, tem que quase all sold out, ou to be sold out. Não, é, não tá- Ah, tá pondo Tá tem tinha coisas que Ainda que os só- convidados- Grande lá é sold out? Não, é- não, that place is big. It's Não, big, it's it's big. big. Não, é Mas que- é que- mas tem que te vender, te vender eu. Pa mori coisa se beijo, não tá garantinho. Alguém lá na Deus porta vai. nos pergunta para Santo Pedro, não tá luta luta saque. Tem Pedro. alguns convidados, né? State representative, well, not state, igual sim, está Liz Miranda, está lá de presença. Yeah. Um, Chesco, parecendo Chesco. esse Chesco, yeah, um esse monte de Chesco. apresenta ele com a menina de Cerceno. Sandra. Sandra se apresenta. Estou convidado que é presidente de Câmara de, de Fogo de Mosteiro. So. Pronto, lugar tá se lugar tá se sabe. Coisa Quem ainda beijo. ficou comprar bilhete, parecendo bilhete de besta ainda de venda, 50 dólares. Pronto, nos Dubai, Abajay, a gente sabe, nossa tradição, tradição de nossa terra. Pronto, cabo se sabe. E, A mim está bela. San, eh, Sandro, abo mo que mo que Santo. Santo, mo que boa pa ba na palco, pa ba buta xinte sabe na palco, você entra palco, moral gosta de sei lá. Ah, nunca, nunca fazer teu palco ainda. Eh, fazer um couple stand-up, mas com alguém que está lá. I mean, I, nunca te forma não tem stage presence. Mas as dias ele estava amigo na para New Year's. Estava lá no Santa Claus. As pôr na parco lá para Dunha Baixo. Yeah, yeah. Dois pés esquerda. Ma, e aquela aquela coisas de comedian, você tô teu cartaz que tem eventos de comedian. Uhum. Que, Yeah. que tá charge part, assim, aquele que não vem naquele cesárea, right? Yeah, de Jair Miranda. Acho, uh, para sempre, cabo-verdiano, assim, nós tudo é comediante. Aham. Nós tudo temos nós, talvez, uh, um coisa, talvez, se uma festa, badge, tinha alguém que assim, ok, o que manda budget. Mas, que tem não coisa, povo sabor com a esposa lá sentado, you know, saquedo, para nós ter uma noite divertida de, de comédia, especialmente a mim que é comediante, a mim tá falando, assim, um dia pode virar mancai. Mas se me quis moço aqui de não onde que está Jair Miranda, Baca Frado, you know, July, que you know, nunca assisti ainda tudo que mas me tem prazer um dia, se me Benji, Benji Comédia. Yeah, não sei qual é. Assisti você comédia lá na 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 lounge em Providence, que ele mesmo estava lá amigo Jess Andrade, Jess que estava host. So I did a little bit of this and that, but se me Benji, se coisa, rapaz, oh, E, e país da falando news. Nós tudo temos nós é comediante, mas tem que os gains que tá, Bendido. yeah, se me Yeah. Benji lá assim, the guaranteed tá rir, rapaz. I was, I'm a big fan of his and I actually I end up work with him, fazer uns trabalhos com ele também nesse nesse sketch que ele fazer. Do fazer um Yeah, yeah. I don't know um se vou já- roast, right? Yeah, um dos Something hills. like that, yeah. Yeah, num dia estava no over 1.8 million views. Uau, yeah, yeah. uau. Yeah, aquele que tu fazer, é gajo é campeão. Então, fazer Na, mais na um. língua crioula? Yeah. Ok. Well, é tipo aquela língua lá, e Boa Vista. São Vicente. Oh, Boa Vista. Boa Vista. Não, é São Nicolau, acho. São que Nicolau? Ele é São Nicolau. Yeah. Já quase estou a fazer um podcast, Nicole. Schedule my back Oh my God, man. Para Que janeiro gosto. que estava, se Yeah, último. está- Este Yeah. na este na março ali. Está twice Yeah. ali no tenta, pois, mas. Yeah, I but think that will be good. yeah, because and Não doutor, aquele. fazer mais um que como é cachupa. N ka sei si bo dja kela tambe. Probably, yeah. Kel Yeah. katxupa ku fra bu kria arroz ku é ke? Katxupa ku arroz. I don't know kenha, só nha kenha ki ta kumia katxupa ku arroz, pa mi nunka obi si ta kumedu katxupa ku arroz. Se, Yeah, se un yeah. kuza ki é só mi ki sta ignorante, nhos xa sabe. Minês, N ka sabe si tanbe si nhos tene pergunta pa Pedro, N ka sei si nhos tene pergunta pa Lilina. Uh, nu tene munti fãs li ki sta ta odja-nu live. Uh, Uh, se um esse algum comentário ali, ah, ali eu só estou em live 10 que hora, quase que abre. Hamilton Rodrigues ali. Hamilton está ali, Hamilton yeah, yeah. hello. Sou minha amiga Manuela Santos também. Já mandou um shout out para minha esposa, para onde ela passou, ela se eh, pensa bem, mas you know, está ok. No worry. Exatamente. E é claro também quem tem que estar falando, meninas, a, a nosso patrocinador, oficial patrocinador, Uh, 777 Real Estate, ka nhos skese, nhos sa ta meste kunpra kaza, bende kaza, nhos kontakta, N ta da nhos númeru gósi li, e ta ba sta na nos YouTube tanbe, 339 502 0034, ta djuda-u na kualker asuntu ki ten a ver ku real estate, kunpra, bende, invisti, uh, toma class pa bu ten bu lisensa di real estate, anything, kontakta 777 Real Estate, ok? Uh, Meninas, uh, foi bom conversa. Não pode fazer muito mais vezes se não querer. Uh, you're more than welcome to fala comigo. Não fazer outra vez, ok? Uh, Lilina, eu também acredito um dia, não tenho que foi só um Não, só amigo Só assim, amigo face to face. Face to face, que tem problema. Yeah, yeah. Um, então gosto de sim, obrigado outra vez trazendo um li. Yeah, yeah. Trazendo li. Um, Dinhos, Pedro. Watch, Pedro, Mico não toca Pedro. no tudo ponto. Yeah, We acho do cover everything, the future plan, plano para o futuro está na mão de Deus. Um, you know, se você está findar, não querer só. Um, No, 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 no. I'm not, I'm not Não, ending. Ah, ok, Não. because I know está muitas coisas que está a passar no mundo assim. Um, you know, coisa que está acontecendo nos Estados Unidos ali. Uhum. Que ainda se espera e tudo que está a resolver. Tô esperando que sim também. Oh, yeah, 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 meninas. Yeah. Yeah. É uma coisa que me. Também na nossa comunidade. Yeah. Yeah. Tenho, tenho amigos, tenho famílias que está feita de tudo lado, só então espera nós está por coragem e também, por favor, nós para de hoje tudo escusa na internet, tipo, nós está seguir, para a maioria só bobagem. Yeah, yeah, Ok? Bom ali se você cria informação, coisa que está a passar, você tem no, lugar de notícia. Uhum. Tem notícia, tem CNN, tem uh, Fox, você vai na website de government.com, você fala exatamente o que você está a fazer. So, acabou, começa a morrer antes de hora. Tu mostra que isso aconteceu, isso aconteceu. Agora, tudo que você, alguém está post, você achar entrar para a cabeça, você ganha depressão. Sometimes you're Yeah. right, you're right, you're Você ganha right. depressão e até eu poder fazer asneira para modo de estar mal informado, ok? Da fra, tu alguém deve estar preparado para o que que está acontecendo, mas acabar tudo, um outro alguém está post coisa que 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 é real, I know for sure, for sure. As dias apanhou uma coisa de AI, Uhum. não fra bem, estou a repetir para que esse cobi para tu não ver. Que é um desenho que gosta assim, não dá para o rosto, não foto, não dá para botar canta, lá botar assim, oh, aquele é LP que está lá. Esse depois Trump. tipo, Yeah, eu estou Trump tá canta, tá papel criou, tá papel tudo coisa. Uhum. Só gosto assim, se tinha manipulação, alguém te manipula uh, coisa só para te modo ter visualização. Yeah. Ok, então um alguém tá comentando, tá, ah, se vem papel daquele, uai, que, olha, mim, alguém mais faz tempo que tem no Facebook, que tá, está no Facebook 24 horas, mas eu escolhi fazer uma coisa, mas mim tá preferir para saber informação correto, Uhum. que que sabem que a trama sabe. Tio que está na escusa de querer mandar mensagens que sabe nem. É bom que eu creio que palavra, mas eu Social media te põe coisa por si mais grande que Mas cima nada, que é. ninguém sabe outro. I think que outro é para ter seguidores, para ter Só views. nós vai no lugar, Oh, nós checa toda a whatever. informação. Minta tchê, Às vezes ter news, tchê de que news, ou Fox, ou CNN, esse tem seus lados, outro é de democrático, outro é de republicano, esta publica que quer escrever, esta pôs sal com açúcar na é. Se o Fox, buta te acusa, só nice que esta frabin que Trump se fazer para mo Fox normalmente é mais etalin, mais para para vermelho, de que azul, suba a CNN, te chama mais azul do que vermelho. Até esse, esse que te dá aquela informação 100%. Vou querer informação 100%. Vá no website de governo. Sim. Bota tudo. Kes dadus la ki bu meste ki ta tra-bu medu. Ago tudu kuza ki du odja, du sta panha-l, du ta xea. Flanu fla, Ta xea, flanu mas fla, bu sta flanu panha-l, fla, bu sta yeah. panha-l algen, bu sta pô medu. N tene, N tene algen ta txoma-m, algen ta txoma-m na tilifoni ta fla-m, oh, N odja kel-li na social media, N fla, yo, bu sta ta poi monti kuza na bu kabesa atoa. Ka tene, Si. Bu sta yeah. ta, bu sta ta fadiga atoa. Bo, bo, Kuza sima ka ki sta sta kel. fra. Problema, diportason, diportason ten senpri. Yeah. So, Aí só ok. ki Trump ta fazel, Trump ta panha tudu se kuza pa el faze drom, dramatiza e sin Des ki ki se sa ta manera. faladu ice, ice. You know. Dja bu o, kontra ku es algun bes? Nunka. Dja bu kontra ku ice No. algun bes? Algun di nhos dja kontra ku ice na rua? No. No. So, ok. Pode ser ki na, na whole United States, Sta, sta, el é ice lá. sta, sta. You know. Na whole United States, pode ser ki ku tudu kel serimónia di deportason li, ice sa ta ba toka na 3% di, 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 di United Di Cabo States. Não, di, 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 di Cabo Cabo Verdeano, Cabo por Verde. 3%. Abo dja só pa mostra social media, dja poi na bu cabeça, mas você faz parte di kel 3%. Que 3%. Yeah. Come Dja on. fica uma. Come Yeah, on. protege, a little bit, but, Claro, porque pode Bah, pô, fica frustrado. Até que esse canal que você fala assim, esta linha não há no adianta, mas tem que ler que, que, É o que sim, mas- Trump sinal, it, it tem que estar É que escrito está lá. lá escrito lá, já, já Acabou-se, sabe. tem aquela coisa. Já. Ah, se você falar, desculpa, mas está, por exemplo, controla a vida. Saber que you know, que você fazer, ter dinheiro, gosta de guardar. Não se usa guardar dinheiro, mas acaba está mal para todo alguém. Ou imigrante, ou de visitante, ou de Angola, Portugal, Yeah, tudo tudo cá. alguém tem como. So be very careful. Se uma pessoa tá, you know, se tem um trabalho, ok, tu, anga ninguém conselho para fazer, uh, you know, um coisa assim, mas usa consciência. Quem os golpes estou na Facebook, só 50, 60, 70, só nonsense. Tem aquele lista que as poemas flama 300 cabo-verdianos na lista para ver. Ah, tem aquele lista, é tudo fake, é tudo bullshit. É 314, mas até que ele é pouco, para amor. Aquele que esta frente é lista de alguém que sempre é já manda, que tem nada a ver com Trump, antes de Trump. Talvez é já mandar por si fora, para amor, ou buscar um coisa ou outro que está meet the category, ou que que está preso antes. Pá, mas o canto cabo-verdiano que está ali ilegal, é que só 300 e tal, come on. Nós todos sabemos que ela. Mas pronto, deportação, mas tem mais deportado cá naquele 12, a ronda de, de Obama. É quase 4 million Ah, deportados. demais próprio. Ok, Na isso é- two terms, Uma ok? coisa, se Trump Ainda hoje em espiar, quase 4 milhões A nível de deportados de tudo o raça. Yeah. no 8 anos de Trump, aquele 4 anos que Trump passa, tem ali homem, e só que eles fazer isso escalado. Mas Trump, ele se acusa, ele, Ele, tá ele, crê, ele é figura o de que há internet. está, É por está, isso- arrest, é crê para fazer vídeo, para pôr, para, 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 para broadcast, para pôr na CNN. Obama, é que pouco deportação que Obama faz, mas Yeah. Covid. Mas por Mas isso foi que Trump deportado. também manda menos alguém que tudo alguém. Era Exatamente. fazer mais, é fazer, é fazer, chama na tudo que Deus está pensando, mas Trump fazia a asneira mais grande em termos, logo assim, sim, fala assim. Não se Ele apanhava. pensa, Botou vai- noite. não se vai contra com o bom na, na Stotin. Que pode subir mim sabendo comigo, com minhas tropas. What would you, what would you gonna do? O que você vai fazer? You gonna hide? Ah, não gastava Não gasta bala? Sabe a trampa de fazer aquele barulho? Se você frabo, toma tudo cuidado. Para modo de alguém ligar sempre mandar para Cabo Verde, para Portugal, para todo o país. Mas ele não quer que falar tudo alguém lá, tudo alguém está alerta com ele. Só na fim das contas, Trump tem mandado maybe, se não for 3%. Se, se calhar. Não, perde, nem 10 cabo-verdianos Nem que se 10. importar. Ele também ele ganha cheio outra vez que é medo, que tá pouco, que é raboliço, mas E, e, já chega algum cabo-verdiano na Cabo Verde que já deportaram? Nenhum. Não, tem, tem um Kobe. Não. Não, que essa, que essa também Mas, e, não, para o que parece, tem igual expor nenhum cabo-verdiano preso. Se, que ele, se há algum, é sempre que que já estava com o caso. Quer escrever para preso. Quer ele Trump ou se era Camela Está que pendente. estava, é que ele já está pena, que tem nada a ver com o Trump, pronto. Eles era quem que estava, era essa data de vai, para onde já estava na cadeia de, de imigração, para ali estar para a espera dia. Pedro, Pedro, um vez, Pedro, a minha afronta. A mim tem história também. A mim Está na lista, A mim vez não tinha problema com a imigração, para o meu casamento, nunca a imigração que, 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 Que reconcilia, que, que, que que, acredita que nem acredita casamento. no right? casamento, oh my Então, God. a mim bem que um bem advogado, advogado falou assim, ah, não tem, vou dizer que eu tenho que fazer, eu tenho que tomar com hearing com o juiz lá de imigração lá dentro daquele tribunal, ou botar aprovar uma cartinha de 10 anos, ou de lá mesmo saco verde. Tá cá o verde, mas pode pôr preso right in there, yeah. Mas, Yo, close. passa mal. Yo, N pasa mal. N faze un podcast ku adivogadu ki ben kaba pa djuda-m. I kel adivogadu kobra-m 10 mil dóla. El fla-m 10 mil dóla, ma dia ki N ba na na hearing, dentu kel hearing ô N ta sai ku nha 10 years ô N saku So, oferta. bo dja Perdem kel 10 mil bo dóla. dja kel era bo I N ki ta perde 10 mil obi dóla. bo kel kobraba 10 mil dóla, ma chance era 50 50 por sentu. Fiti fiti. Bu teka chance. Nau, N ka bai nel. Bu ka bai nel, bu N djobe zo otu. N zorenta, N fika nha ilegal, ku Oh monti my prubléma. God. Di Ti ki medu, ti di medu. medu. Ti ki mi N atxa kel Artemisa ki dja ben nha podcast ki nu faze tudu, é Aham, dja tistimunha di odja. tudu kuza. I e ben fla-m, Luis, bu situason sta memu fudidu, mas nu ten un forma Di nganha-l. di di nganha-l. Bu ten ki ta ba faze tudu mai di minina, tu ten ki ta ranja, pa minina dja dja ka sta djuda mi, bu ten ki ba ranja pesoas fora di nhos relasionamentu ki tistimunha tudu kuza pa fla ma minina ki sta ki ka kre da kontinuason ma bo pa un periudu di 2 anu bu staba ku el legalmenti pa ki ta konta kel Nice. inisiu ma staba ku el Nice. So, da dja se ki avó nesse gosta di pus é mi un se pai kazu gosta di mi se mai gosta di mi tudu faze affidavit ta fla Me é imigrason ki bandonau. Nau, ya, Luis stive ku nha fidju, es stive ku nha fidju pa tudu ténpu, es djuda nha fidju, es vive djuntu, tudu kila, ti ki ben da sértu. Si, Nha mani, because I pa, know. N pasa mal ku Bo é imigrason. sortiadu ki atxa família, atxa amigu ki Ya. dis dela, ma normalmenti o ta sta di un Nau, banda, sta di un si banda, bo es é ka faze sortiadu. kila pa mi dja é Dja ba, dja Nah, ma staba. ali ki el, ali ki, si, é pa es, nhos ta sigi es ou mas, pamo ali é un formason tantu konkretu, ka tene, ka ten baxu, ka ten riba. Ala dja dabu pamo sabe algen ki sta na sim, uns 3 algen ki sta na na kel situason Kel similhante, situason, mi. ou mesmu kuza. Konxe algen N konxe un gosi tanbe ki tene. Sim, ki mi gosta pessoalmente, so nhos ta odja ai pessoa talvez ki dja sabe exato ki ki akontise. Agora, só pamo un flanu ten 10 milhões di seguidores na Facebook, es ta djobe 20 mil, el ta pô tudu asneira, ou es ta faze live, ou tá. Ya, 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 ya. Ami sima covid, durante covid, N blokia txeu algen, N fla, ka nhos manda nada, si nhos mora, nhos ta mora mi so. O ki meste nus pa sabe kuze ki meste sabe, N ta ba la na pájina di nus, N ta txeka, N vive trankuilu. N panha covid, si, ma N ka ben sinta pa ma otu fika ta manda pâniku. Yeah. Ma vida é fetu di skolha. Imajina N baba na kel primeru adivogadu. Dja bu N fa, é kel Por primeru isu ki N advogadu ten é txeu kel ruspetu 50 pa 50 Artemisa, mo. 50 50 É por 50. isu, Ruspetu pa doutor ala más Artemisa. un, N ka sei se, you know, it's, it's your show, so, ala un kuza, ala un pesoa ki dja referi nhos ki axu se sta na trabadja na. Não, el dipôs ki ben nha podcast, kriolus dja kontakta-l Kontakta sima txeu. padja. Uau. Sim. Ah, vê, dja dja Good. djuda txeu pesoas. Sim. Yeah. So, you know, torna da se informason su pode ki ai pesoa gosi ki ta meste más ajuda, se, talvez sima mi ka odjaba el, otu pode ka odja. So, ai alguens ki ta daba informason, so N ta spera ma bu ta da se nomi la más un bes, Yeah, dja onde ki manda, el ta sta. sen exajeru, dja manda like uns 20 algen se númeru, so mi. So, Otus ali ki ta pesoa ben nhos na pode podcast, kontata yeah. si nhos meste ajuda, É. nhos para, nhos relax. So, Yeah, yeah, yeah. give you a shout out Mesmo, logo there. mesmo cada quem tem seu caso. Yeah, cada You quem. know, bu caso Mas pode dá ser um diferente hope. de, o- de E dá outro. um hope. E dá bom. Pensar na fundo de poço. Mi dja tinha 6 meses, 6 meses ta, sem drive license, sem nada. Sem nada, mas eu poder renova sem cartão. Nunca pôr renova cartinha. Mi sa ta guia, ta fazer business, ta carregar carro, ta randar com troca, com tudo coisa, com licença expire. Ta odja polícia ta treme. Take a risk. Yeah. Ta odja polícia ta treme. Ba, é, é, embora seja ninguém nada garantido, ba, um alguém que talvez me que ajudar naquele caso lá, pode ter um caso que é similar que pode fazer a mesma coisa também. Yeah. Para a lei te troca sempre. Imagina aquele fase lá que eu estava na E, que é fase, digo assim, Pô, não tem nada. cada vez vou abrir Facebook, tô de um alguém te espalha Yeah. feia, Aquele, fake te, news. aquele tempo que tinha rede Imagina. social. Beleza. É só polícia que ele hoje, ele feita sentir Yeah. medo. Não, é, é inconfortável. Imagina agora, você estava naquele momento, go assim, Tudo isso. claro. Não, a bolsa que não Coitado, tá, a você bolsa que não dentro tá com história mais deep. Bom, me embarca Cabo Verde engaixado entra para trás para ali na América. Oh my goodness. Yeah, me Oh, you embarca, have a large story. me embarca Cabo Verde, me passa sabe, me divirte, me baja, tudo coisa canto também lá Portugal, tra foto de documento, nunca tinha papel, era um extension de aquele Que está dado, que de es usa, manda América, não, é que por dentro, tem um red flag ali no system, manda ele para para embaixada lá Cabo Verde, ba embaixada lá Cabo Verde, ba joben tudo o sistema, pa, tona paga advogado ali na América, eu entra no meio, o jurão, pa mori, de um front ali na Cabo Verde, não se conseguiu aí. Depois advogado, go para bem, faz papel, para ba, com a mulher, para ba, explica, minha imigração. No, tudu kuza sta dretu ku el, el sta tudu, nu tene prusesu dentu, nu tinha prusesu dentu imigrason, ki advogadu dja djuda-mi poi, dja kantu ki advo, 6 mes sen dukumentu, advogadu faze tudu kes affidavit, manda pa imigrason, imigrason fla-m, ok, nu ta, nu sa ta reabri, reopen bu kazu, ki dja sta fitxadu, nu sa ta reopen el ali mas un year di extension, di kel papel ki dja N tinha ki dja expire, kel year di extension N uza-l pa Macau Verde, ma N pergunta advogadu antis di N bai, el fla, Luís, bu sta trankilu, bu sta trankilu, bu pode bai, Artemisa propi ki fla-m, bu pode bai, nada ka ta pasa, es ta torna dexa-u entra trankilu, kel-li, kantu ki N bai, na ta ben ka ta dexadu entra, imajina mo ki N xinti, é mesmu kantu ki bu da ataki, é mesmu kuza, mi N ba di Kau Verdi i di Purtugal mandadu pa tras pa ba Kau Verdi. Ku korason go la na txon go ku bo ka sa xinti nada nada bu ka sa xinti ami n ka sa Merka bo sa dodu ami n ka sa Merka kuzê n ta fazi si porta di avion sta abertu ta bua la di baxu Ma oji é por isu bu ka pode perde fé bu ka pode perde fé so just ba ba entrevista ku konsul nha bera fazen tudu pergunta igual ki bu sa ta djobe vistu Abo mo ku kaza, bo ba Merka, bu kaza, ya, sim, bu Stonu kaza. faze-bu entrevista di novu Ya, otu bes. tudu. I bu mudjer, pa, nhos mora djuntu, ya, pamodi ki kili kontise, kuze ki, tudu kuza dja ka sabia, pergunta el tudu, responde tudu ku sinseridadi. Which is nha storia é verdadi, nkoxa, é verdadi, e ka tinha txeu mintira no, é verdadi, mi vive ku mininu. So, then, i, ya, kuze tanbe ki advogadu fla ma djuda-m txeu, É pamodi N ka juga karanbola li Merka. Senpri N trabadja, senpri N paga tax, N ka toma ajuda, N ten business, N kria business, N fai dinheru. Kel-la, el fla kel-la é the biggest thing ki djudjau. Pamodi es odja ma bu ben ku ben faze Un bandidesa. krimi li, bu ka sta li. Un kuza mariadu li na Merka, bu ka staba li. Yeah, la más un kuza tanbe. Bo si bu sta na risku sin, ami si sabe ma sta ben li Como, you know, si N sa toma chance, N ta make sure N sa trabadja tudu dóla, N sa garda tudu dóla, tudu des, des res. N ka sta, N ta larga, si N ta bibe, N ta larga bibe, si N ta fuma. Pamodi bo, bu sa toma un chance, bu sa ntende? So, you know, bu sta li, make sure bu uza kabesa. Si ka da, you know, at least bu tene un beginning pa bu volta pa aí. Pamodi. Ya, i so pa fitxa stória di imigrason, ami so ku adivogadu, N ta fla-u klaru, manu, sen trósa, N gasta el pô-m vólta di uns 35 mil dóla, so ku adivogadu. Oi, oi, oi. Ma é, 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 Bale pena go. Ya. Absolutely. Bale pena pa ten kar, bu ten bu sidadania, bu Oji direitu en dia nes N ten terra. sidada, N ten sidadon, N ta fika paranoiku, mó ki N ka ten el, N ka ta lenbra. N ka, N, How, how do you get the sidadon. citizenship? Mi é Mas sidadon. anti bu tinha, ta pensaba na tudu ora. Ya, mi toma-m 10 anu pa N, pa N dadu kartinha di 10 anu. Yeah. 10 anu. Yeah. That's, that's a good story too. Ma é kela. So, Yeah, yeah, yeah. Bom conversa, meninos. Absolutely. Like I said, the door is always open, anytime. N tene mais um podcast depois. N sa ben fala ku el. Dinhos é di kuzê? Essa Yeah, yeah. Es tudo gosta. Both of them. What you see is what you get. Suma es ta fla. Ka ten kel There's kuza no, di. there's no sugar coating. I don't have to say much, you know. Yeah, Body yeah. language, facial expression, everything. I read that shit. Ah, ok, so yeah. Yeah, undi So- ki bai sempri assim. Meninos, nu, nu, nu despidi pa info. Alvês conversa ta fika tão sabe se nunca pô um end. Nu ta Yeah, fika li ba no, no, amanhã. I know nós também temos que acabar, so I just want to say my piece. Muito obrigado pa, por estar ali hoje. Fazer entrevista. Mi, mi esta ali minha, well, minha second one, mas, you know, foi muita informação positiva. So, continua sendo um bom trabalho. Hoje, go, então, eu lá na Venue 727, do trabalho lá assim lá. A mim, me dá um pé de baixo. Também, rapaz, eu estava assim, tá lá, com cerveja na mão, please. Ele vai ficar num cantinho que luz 14 anos para montar ponho na câmera. There you go. Tá, tá, andamos no plano de vai fazer live. Só onde rapaz saqueiro. Vou fazer live. Só onde rapaz saqueiro, vai nesses rostos, es pode tomar que Hoje, hoje ninguém acabou de ficar saqueiro. Hoje que ficar saqueiro. É. Mas aquele colatinho chegou, alguém de fogo também, ele acima pai. Não, com certeza. Gostando de mostrar lá aí abaixo. Pai. Esse meu menino de praia com funana. Não, é, é internacional, bota no. Yeah. Liliana, Então, despida. obrigado, obrigado outra vez, meninos. Tenham um bom sábado, um bom fim de semana. Sta friu la, nhos bisti kenti, nhos sina ru. LP, thank you. Yeah, yeah. Thank you, thank you, thank Ka you. ten Looking problema. forward pa Thank ben you. pa Bu tras ta torna outro ben, bu vez. ta torna ben, Yeah, certo. Tem pa Ah, tras. Muito obrigado quem que assisti no te fim, quem que só na YouTube, faz favor de subscreve no nosso YouTube channel. No ta ben próximo semana. Hoje, logo a seguir, no sa torna fazer um bate-papo com minhas manas pa ali. Mas no tô é próxima semana outro guest, Black and White Podcast ali, forever. Ai.